Хартана, сізің адыңыз насыл? Мен адым Мустафа Ева Шазие. Қаншыншы жылын баласы? 30-ын. Мына кеткенден 14 жасындайдым. Сіз насыл тарақта тұрдыңыз? Мен Биконнарда тұрдым. О ерде қарашлақ көйі бар еді. Нас көй? Қарашлақ. Қарашлақ? Оны сапсым жұқтылар. Йоқ, бір шек алмады. Күл төбейміз бар еді. Құйымыз бар еді. Епсін жұққанлар. Бір шек алмаған. Артана, айтыңыз, от үлвей апте, о шейлерін өгірене. Кимлерімен не темер ақланым. Адуарын, от бұне. Бұл пешмал. Пешмал? Бұл пешмал. Бұл әндер. Бұл штан. Бұл шырап. Бұл носки. Носки? Тоқтаңыз, носки татарлас өлер ілі? Айса. У Руслафы. Чорап ұна татар жес өлер. Чорап? Носки. Мұна носки. Чорап, да? Чорап жесе. Чорап длинный. Длинный? Да. Чорап. Мұна менде длинный сой де бар, короткий сой де бар. Узын сойына, это чорап сойлер. Чорап. Я оның неден не терілі? Тохар еділе, тікер еділе, не апар еділе? Оны немесі бар еді, зауыты бар еді. Немесі зауыты? Зауыт бар еді. Зауытта шығарар еділе. Да оны мұна нас кейін, өзін чорап. Қартана, сіз айтын, не сізін ананыз кейерді? Бабаныз насыл ішілерін кейерді? О вақытта біздер... Мында болғанда да, мына қырымда отырдым енді. Ол уақытта кішкене-кішкене үйлеріміз бар еді. Бізде полный жоқ еді. Табан ұстай едік, үйлеріміздің табанында ұстай едік, шардың табанында ұстай едік, анда мандерлер жая едік, ястықлар жая сала едік. Біреулер келгенде отырайық сондай. Мында столымызда бізде жоқ еді. Мына қырымда отырдық. Қарашлақта. Я стол жоқ еді, я назад шардыңыз? Мағы кішкене стола яса еді. Я оның ады не еді? Софра? Столшық. Софра деп? Құрықлы мынадай болады оға. Неге елесі? Қаша, оңды өзім ұмыттым сілі. Сәни? Маса. Қарасам ұмытып тұрғаныма. Ана белый дөртте бар ондан маға. Менде. Бар ма? Да. Я еді бақырда? Онда. Бақырда? Неден? Қамыр жай едік, ағаштан о. Ағаштан. То керек? Да, то керек. Мұна адын бір шей дейділер, қарасын тұрғанына көрдім сен. Бақырдан оса сини сөйлерділер, о бақырдан о. Сини, это ж под нос, сини. Это верхушка стала, столешница. У нас были столы, вот это какая интересная конструкция. У него был низ. Вот у него не знаю, я как синий, как поднос. Вот слушай. Это с этих, с доисторических времен, скажем так. Ну, то есть 17 век, когда уже появились первые эти описания путешественников, брали вот этот вот огромный поднос, это синий огромный, который служил одновременно столешницей. Вот эту складывали вниз, его вытаскивали, когда надо, ставили, и на него. То есть это поднос и верхушка стола сразу. То есть это вот так вот, да, синий. И он был очень большой. Харасан соптырғаны ма бай, харасан. Ақылымдан елбір шештіпті енді бағам. Ну, яқшы, Хардана, мендерлерін ненен толдырыр денес? Мендерін іші? Мендерін ішіні памық. Памық? Да. Я тобан қоймасы? Тобанға, ну, ястықларға. Ястықларға. Мынадай тұпсалған ястықларға тобандан еді. Бұл мендерге немейді. А жүн жоқ еді? Жүн бар еді о жүн, о жүн. Жүн көп еді о ғақытта. Ястық сөйлері, оқсан дуар ястық. Дуар ястық. Дуар ястық. Я дуар ястығын ічі? Толары толдыры для нене? Не, неме та. Тобан. Ага, ічіне тобан толдыры. Не, тобан. Я оны не сөйлер де, оның ішіне нас толдыру ілі, памук не толдыру ілі? Йо, оман толдырар едім. Тобан. Тобан ман. Онда сұн етедім, яқшы едім.
мынандай длинный ағашман нетедің қымай керек еді да тағасын соны оны балабан ине бар шо инемен тігесін мынандай етіп беріп бір жерін тігіп шығасын ол қатты болады Я оның үстіне бір шеге ярыдылар? Оның үстіне бір да басқадан материал алайдым, материалым түгедіңіз. Я бір шеге бір дүлбер бір шеге оның үстіне қоймазыдылар? Қояр еділер, мұнада еткен немелер. Белый анауда еді, ондан сон ғыржыва болайды анда. Ер вақыт ғыржыва өрер едік. Я кимор Өзіңіз орыр еді. Өзіңіз. Я не знаю, нас неде, нас жіптен. Жіптен, да, белый жіптен. Да, памук елқса, памук елқ. Өзіміз мұнамынауды жіптер бар да, белый жіптер. Сондан орыр едік, да. Кроватқа да сондан орыр едік. Насын палатинсаларын, немесіне де орыр едік. Бешкер елқ еді, бешкер. Пешкір? Бар еді, она пешкір деп шоларға айтайдылер, да, ястықпарын үстіне қойғанларға. Я ұзын еді? Ұзын, қаштаны ястық етсен, соға көре етедім, да? Пешкір? Не, пешкір. Іштәне ястық қоясын, дұрдәне қоясын, соға көресін тігедім, да? Оға көресін күрзіба өрейдің. А где вар, где Оля Шилер? Я пешкер не схалмады. Пешкер не схалмады. А нехта бар. Ханда. Белый дед тотырдым мне. А да эвегле халма пешкерлер? Эвегле халма биян, дед, бишу йоха халмады. Йох халмады. Анда. Екі дәне тес малым қалған еді, ояқта бірінмен тұрам тұрмайым. Мен енді мұнда ағайым өлгенсін, бұға келдім. 9 жыл бола яса келген. Мен белый дөртті отырдым. Мұнда не записыны мен отыраман үште. Бұл енді мен мұнда күсетмейін балаларынан қорқа. Тес мал, это недір? Үш дәне баласы оғлы бар. Аха. Бір дәнесі қарамай. Бұданесі мұна ерді отыра біз бетте, пиянсамыз. Тесмал не айтыңыз бұл? Тесмал. Ма, ярбез, да, бетің сұрсесін, ярбездер. Тесмал. Полотенце? Да, полотенце. Ярбез, ёқса бүзбез. Селям алейкей, ұхар баба. Селям алейкей, ұхар баба. Селям алейкей. Менің адым Үлвия. Алдың яқар. Сау болын. Харбаба, келдік сіздің білгілерін сорамаға. Сорам. Сен айттың адыңында, я менде келген адам чоқ бар. Герей. Айып етмеге шей жоқ. Герей. Мен анлады менде, анладым. Бұл Харбаба Мефаев. Сервер Харбаба. Доғды... Мефай? Мет, да? Мефай, да. Доғды... Айтны сөз жоқын. Кичик Озен баш. Кичик Озен баш. Кичик Озен баш. Районы дейді Албат районы, ама шынды неме сайла. Бақсар район сайла. Бақсарай? Бақсарай. Қачынды жылда доғдыңыз? 27-мой доғдың. Мен 28-мой кетем. 28-мой яс. Чүнкен... Оны үйнетмей. Қамен, аналарға барып, звонит етей ма, қаршықаларын алып кесіне? Харбаба, айтыңыз, әскі шілер, әскі кемлер, бабаныз, ананыз не? Мен сізге доғырдан әтем қадам, мен баба керағы көргенім жоқ. Бабам өзінде 2 яшында. Анам бүтін жүсті қалқызға шауып келді. Анам шауышады қалқызға, ол... Түтін жазда бар дер, түтін сача дер, үже бар кешкен сақ, шапаламаға барадылер. Анна шапалаған заманда ауларының ішінде олған оқларына, сармасықларына жиып, құрытып, башының төпесіне неме басма дейлер бізге, біле басма, басайлар да топтайды, башының төпесіне қойып алып келеді. Өлі еді яшайшын. Басма? Башының төпесіне қолып келеді, чөмелеке. Чөмелеке? Ауы, немені бір тұрапқаға байлайды, сон башының төпесіне қойып алып. Я ұтырапқаның ішіне не езі, түсін қояр еді?
сармашлық оты пішен алып келді. Малға пішен деп қойды. Я оны надо иди басма, оны нетсе басан басма олы. Вот, оны пішенді топлаған заманда басма деген. Гөр көшесінден алай деп топлайдылар, әбілі парча-парча, әбілі оқыран парчалалы көрілді. Оларын сон шөмлекке обалайдылар. Эвелде. Оле яшадылар. У не дик колхоза, э? Колхоз. Ага. А бүтін хыш, яз, январдан январ отчет оғады. Отчет оғанда да айлығы ёқ айды. Йо, дейм, ішке варғанда оки ерді да үстіне біршілер? Ну, жарты антерлер кейді да. Не кейді? Жарты? Ну, жарты деп, 10 kere, 20 kere yamalgan şeyle kiyedi onu. Şimdi böyle kimenin içerisi yok mu? Şimdi tekrar çıkış çorabını etti kötüleri hatta. İş tane tekrar yırtıldı kötüleri. Biz yamalı işlemlerinin... Yamalı? Yamalı. Evet, zaplatkanın. Zaplatkanın mezhepte katlaydık bana. Yalmanın içerisi yok. Bir çukalış altalar, o kalış... 5-6 айға ойлы. А біз ұрайдек чай ойын ойнамаға баллар да, біз баллар. Асыл ойыны? Чай ойын ойнайдық. Чай? Чай ойыны дейділі. Бір деректен бір елке, дөрбеждей. Дөрбеждейді сен партияң, дөрбеждейді бұны партияң. Кем кімнік тұтылжақ? Чапайсыз. Чапамыз, чықара чапамыз, кем кімнік тұтылжақ? Бір қыз бала, янасы, Tuttu mu? Ben kızı olan tutam. Kendin yattın, yuhu da yok kalmadı. Sabah tarayım, şunu bir pasar ekleteyim. Ben dedim, filanca kızını çıkarın o tabadan. Bu dayından ben çıkacağım. Ben onu tutacağım mı, tutamayacağım. O bağırandı, sen beni tutamaz. Başladı, özümüzün kolektifimiz vardı, boygu attı. Davay, koşun. Filanca yerde barıp, Тренча ерден тренатна нетип маха ондан кошту келип неге неткенчи архатна туттум ана выиграл я в общем але ойнар ойнайт я харба я этот бабаңыз не болду этот 2 жашында бабам өлді менің бір хабарым жоқ бабам өлгенде о колхозда хавечи деп барахмахлин Өзі қырқады, өзі де қадесі барды. Келген қарттарға бірер қады. Мен оны білмейм қанын. Соны қавейжейді оқсан бер-береді. Қавейжейді оқсан бер-береді. Бер-береді, қавейінді қойады, зарып қаршын. Анадан қавейді берсе, мұна келесіз сен қавейінің ішіне. Уақты кино мен оға бармайды олар, келеді қавейінің ішіне. Бүтін көл Қайтшынжи елуары? 25? 25-інжи, әбет. Йоқ, мен білгенім үші, мен ұзым білгенім, мен бабамы көрмейм. Ағам парықмақтыр олды. Екінші ағам парықмақтыр олды. Бер-бер. Бер-бер. Келеді тұрашылады, о да чаймай япып, ішіп кеткендерін білем. Мен Қырымдан көшкенде 15-16 яшты едім. Бәдбараш не еді? Көшіп Оралға бардық. Оралда баяғы бір шек өрдің. Қарбаба, айтыңыз, сіз башладыңыз, аяққа калош кейердіңіз? Аяққа калош. Сон, Ялтаға кеткен заманда шарық. Малының терісінден шарық тікеділер. О, келес сұхай аяғын. Янас теріден? Нас малын? Ну, сұғыр малын. Сығырдан да, сығырдан. Терісінден чарық тікейді. Сон, о чарықларына бөле тіктері теріден, олар аяқларымызды сұқайды. А оны пішерген адамлар бар. Оны қойып неге пішіреддір. Шимшақдір. Сон, ондан алып, Ялтаға, арқамызға шей алып кетек. Бізім көйіміз әлбетінің түбіне, бұл тарықтан. Ялтадан бұл тарақа. 8 километр төпеге шығайдық. 8 километрді Ялтаға шығайдық. Сентеріне.
2 километрда еди Ләйләнің жұнығы. Ақшам сат 9-да көчедік. Ау, Ялтаға кеткен табада, иқылған шам дейді, иқылған шам янына барадык, яқайды кәкеш, оның янына сабары отырадык, иқылған жұқтайды, иқыламағын етейді. Сон, саба таң атқанда, сат 4 олғанда тұра көчедік, бір қатта барадык. Неге аутқа базарына сатадык. Аутқа базары. Анда базар бар еді, балабады. Аутқа базары барды. Тон бойық базар барды, дерекой базары барды. Койден сат қашыда чықайыр дейіз? Ақшам сат 9-да чықайдык. Сат 9-да? Я 9-да қараны қиды да? Сат 9-да еді? Да бақ, балам қараны қиды ма, қараны қайкет еді. Бақса, абле қарттар ұлтайымдыға фенер. А, фенер дейін кетеді? Фенер дейін кетеді. Қартларға көтетік, яшлар кетеді. А қарттар юрамайды. Қарттар фенермен алып кетеді. Сон, ләләға... Ненен? Фенер. Ебеді, ебеді. Сон, фенермен тұп кетеді. Неге шыққан заманда, жарықласа, сон, дағының кенарына бір еде сақладық фенерін. Ақшам қайтқанда алып қайтады. Көзен шығады саз 9-да ақшама. 8-де, 9-да. Сон, чам дерегіз не дейіз бар? Чам дереге немеде, Ялта тарафта еді. Батыр мұндадыр. Батыр мұнда. Белогорскада. А батыр көй бар. Батыр. Батыр көй бар. Татар. Так. Бізден соң Бойкозен баш. Татар Осман. Татар Османның кенарына батыр. Сон Махалдыр көй бар. А бұл сақ тарапта Айрыгүл и Керменчик көй бар. Наш чам дереги этот Ихлан чам дерегине барадык. Егер жаңбыр яқса, ләләдан ашады түш келгенде хобалар бар, дәу хобалар ал таштардан түбіне кіредік те, жаңбырдан құтыладык. Қорқма кет. Екітмей керек. Мында бар. Мында чан каравина жоқ еді. Мында бар не бар деп білмеймін. Мен ұфақ болғанда бір ішкі алдық, 7 литра сүт береді, бір ішкі. Мәне, ішкінің түбе бөлі, десе. Төпеден абықтан шықтыпайды. Сағайды күні, бір күн анам деді, рамет олдың жаншыл. Сервер деді, бүгін шамашыры үй алжан балам, бір кесекті іштанларыңыз бар, жам алажақ деді. Ал сүтінде бар да сепараторға деді. Сепараторда көйінің ішіне, примерно бір 500 метра бар. Алып бардым. Алып бардым. Салатта едім бе. Рахмет олдым. Ва, Севрия Кайдан деді. Хартананың бүгін іші бар дедім. Мені ұятты да жіберді дедім. Айы, яқшы балам деді. Ама деді, бүгін чекежем сүтіңе деді. Жарынке сүтіңі күштіресін, маңа дересін. Бүгін Чимызаныңды алып қайтып. 9 күн шекеді бізге, 10 күні телекон сүтіне ұна берейік қайтып. Бір күн ұна берейік. Бір қадынан көй қадыны. Мен отырадым. Ортам Малеге пашысты отырады, артына өзен тарбады. О, алып келді 2 бедіре сүт. Оның да шекті ярым метаға шықты, мен де шекті ярым. Окру-окралы, ауа апайының ағылағанын дақ көтін өкінатыр. Бағы деді, мен 4-8 ұран топлемінің яғы дәрежемі өкіметкен. А бұлар ешкі сақай, бұлар бір шейді бермей, өзі өрелмен деп. Ағыла қаттыға.
yaşayış hıyını yoktu. O vakti böyle haydi. Şimdi tuzumuzla okumakımızı tepken adam, o adam değil. Evet. Ben şimdi kendimi işitip geldim. İşitkenime göre, şimdi bizim mezarlık doğup dura, sonki rahatta, başlayanları iki yerde, keşkenler bu yandan başlat kaldı dedi oğlan, Barhan oğlanımız. Ben dedim onu, bana bakayım dedim. Nece, Acı İmrail Efendi'ye bana bakacağım. Yer taşlamaya olmaz. Sen alsan yer, ben alsam, o mezarlıkça doğup gidecek. Anladın? Hı-hı. Belki ben öleceğim 10 yıldan sonra, 20 yıldan sonra, evet, bana yer al. Ha bizim cenaze yerisi yürgen bir adam vardı, mollamız vardı, Nuri Efendi. Nuri, o Nuri Efendi başlamındaydı. Ne de? Acı İmrali Efendi mi? Onun bir haini var, Nuri boykoldan başladı, bizde mollalık yapardı. Hı-hı. 8 yıl mollalık yaptı o adam. 9 yıl. Gelip Hacı İmrali Efendi'ni çıkarıp 2 tane müzikantı koydu. Bir tanesi Samarkand'da Pohran'ı çalardı. Biri de Pakta'da Limonçuk çalardı. Ben doğru doğru lan kendim. Ben gittim, meslekten bir şey yaptım. Har baba, siz özünüz bu cenazenin bilirsiniz bu? Ben özüm cenaze ne yaparsınız? Dine. Ben 19 yıldan beri yolcum. Sizin kim öğretti? Beni kimse öğretkeni yok. Bana bunda Urkutsa köyünden bir tane Urkutsa'ya vardı. Ben 91 senesi köşüp geldim bunda. Samarkand'a bir kere konuşumun haini öldü de. Sırrır Kayan dedi, gel dedi, Refat'ın üstüne su çöz dedi, yardımcı Cellağa'a dedi. Barıp çöktüm. Son, ondan sonra bunda geldim. Son, o adam dedi, Server dedi, ben sana bir şey edeceğim Kayan dedi. Korkmasan dedi, başla yuvun mevta dedi, sebep kazanırsın babam dedi. İleride o gün ne çıkar dedi. Mevta yuvan adam dedi, iş olmaz, bütün yaşlarımız dedi. O yüzden mevta yuvmak gerek. Ne kadar? O yüzden en alttan üç mevta yuvmak gerek. Ha şimdi, mevta yuvalar iki tane. O, ben o yüzden, ben iki tane varam, son. Hıçıracağım, yaşlar değil. Kerin de öğreteyim ben siz geldiğim. Bak biz önce kart olduk diye. Ben 85 yaşındayım. 100 yılda yaşamam da. Öğreteyim dedim nadi olacağım. Şöyle köşe ben haydan nad başlayacağım köşe. Başta mektanı alasın. Terade yaparsın. Bütün nasıl ne yaparsın? Terade yapkanı. Terade? Arkasın. Arttan yuvarsın. Aa terade. Bütün terade sayılalım. Terade. Son onu yaptırgan son, onu bitirgen son netip, yakşı kollarımı yuvan. Kollarımı yuvan son, kolçaklarımı kene kiyen. Başka sonunu? Başka kolçak gerek kimi? Yok. Özümün kolçaklarım var yuvan. Ve başta de, ne, böyle kolumun abdest aldıramı, abdest de indi, ölgen adamla sen dediğin gibi abdest aldıramazsın. Onu işte ağzına, su, burnuna, kulaklarım, yakışım etken abdest aldırmasınsa kolçaklarım giyip, ayak başlar çöpüm deyip, sonra başlar başlanan ayaklarını bir kere sabunlar yuvamız, arkasını bir çevirip yuvamız, sonra bir de sabunlar yuvamız, son üçüncü suuna, çağıramız gelecek adam var mı? Kolejik adam var mı? Kolejik adam var mı? Numana attım. Türklerden attım. Kolejik adam olsa korusun dedi. Sen başta pırda pırda et, yumadan ödün. Ha biz kösetmeyeceğiz. Sonra kösetemizde fayda var mı? Ha kelep yetmese dedim. Ben kösetmek borçlu. Ben akşam dedim kösetmek. Ama yatıp ne sevmek değil mi? Kenardan bakas, o yorulansa sevmeye düşmeyi. Sizin koz yaşınız, unse. Unse tamacak da, ağladı adam, unse tamam. Olmaz. Öyle de öğretti işte, 19 yıldan beri yorulcum. Son, yorulan son ne yaparsın? Yorulan son,
системе деген су селясы келіп оқылы, су селясы оқыған заманда, үшінші сумен бірді чай қаймыз. Еккері елдіқ садымден, үшінші сумен, чистый сумен чай қаймыз бұны. Бүтін үстін башын чай қаймыз, шеверіп арқасын, мен бір тараптан, екінші аяқташым бір тараптан шеверіп, су текке адам айтты. Чай қаймыз, сон кефінейміз. Су селасы біткен сон, кефінейміз. Ау, кефінейін қоясын, іште, пештірамыз. А сіз насыл, от, бахайсіз, адам живой или мертвый? Умеете определять? Ну, как это живой? Живой я усавну кетермет, это сама юмора была. Как я так могу, живой или мертвый? Надо это жену. У меня ольген сон, чаралар. Мына чарған жеріне шар. Мен өлген соң даже бұны да айттым жаматқа. Жамат дедім. Мына егінші отыра бір қар. Ятты жерде өлдім. Неден өлгенін кімсе білмей. О, жан берген заманда айыбдегі қазыма дейін, или сие, или аттан болып шығын. Жан берген заманда қиын. А біз әтіне, бұл қолмата да сие толдыра. Егер Yaxşı xadayın olsa, aydan, ha, gel, bu adamla bax, iştahında da sılaq olsa, digiştir, yarınğa yeri tutulacaq, onunla tutmağa olmayıdır. Mən o şeyində yapam, baran digiştirir, boyam, onun üçün bana para gerek yok, sebab üçün yapam. Anladın? Öyle mümkün. Bazıları dilman yapar, mən Siz işken dersin bunda bir Vega degen adam var diye. Masirskoyu var diye. Hoş geldin. Vega. A o babası, o gay babası oldu. Marin adam. Kettik barız da. A onu yuvan zamanda 17 günü aşağı aşamadı. Olle bakan onun o kartana bütün boğ çıkardı. Onu temizliğin şey isim getti. Ben de yanlış başağıydı. Onun gelince 15 yıl oldu. O için bir yanı başardım. 17 gün geri aç, aklım alındı. Son başladım, alıştım. Son. Şimdi hastayı umurma dedim. Ölü yuvan mı, yuvayım. Her bir şey alışmadan da alışmadınca. Hıyın, ölü yuvmak, ölü yuvmak, hıyın, şeyin medar. Ben medar, kunca yekiden yürüyorum, medar kazan. Ha şimdi ayağım ağrı, Күнде екен медар қалды. Медар қалды мақын. Шинді? Мұна 85 жасын, күнде екен медар қалды. Мұна, айырда бір дірек еқтім. Ауа азбар болды, бұтақлары. Одын орыда тұра. Тұрдым бүгін саба, сал, еді тұрдым. Ляпай, айдайдым барып алын. Фәчік, фәчік, қайта жақтым. Алдым яныма балта шығымы қойып күтіксе, кесім, кесім, қойып, кесім, кесім, кесім. Албат тем деген жоқ. Албаның бақтың бақ олар, бағымасының дағы олар. Дағы олар. Мәне, дағы олы мен. Кеназдан дағы олар. Харбаба. Мәне, хар ешетті. Сіз айтыңыз, от мендерлер бар де сізде әвде? Мендерлер бар де, сон жастық бар, балабан жастық бар де, мендерлерін көшеділер. Полысыне, ал мүмірге қаршыда. Толдырыр дені соларын? Нені, қолынен, қолынен толдырыр. Йо, нені. Мүмірін ішіне езі, тобан, йоқсан, юн. Но, сматер, кем насты, тобанынен де толдырадылар, юннен де толдырадылар. И памухнен де толдырады. Памух Узбекистанға көрдіңіз. Памухнен толдырады. Мұндай памух йоқ. Қырында бұрында сашылмайды. Я харба, я без улещи ищите. Дебе не си юню варите манда харба? Дебе юню? Манда дебе кургем йох мен. Мен Узбекистан габа. Узбекистан габа кургем. Дебе юнен шал. Не тезде. Сон поездлар се келген заманда, Москвадан келген заманда кургем. А улещи ос ищитмедіңіз? Япау. Япаху. Япаху мен сізге айтайын. Абы юнен хатыжа сойына япаху дейін. Хатыжа. Хатыжа сойына. Бар өлі сойлары қойлар, кеміз. Бар өлі сойы, кеміз. Ауына, япалу кебе, оңында нет еді. Бар.
Я по гу, гэ, э? А ялтинский бах. Мен буну жмала, билем апай, билем, атма манху. Буйрын, буйрын, халер речек. Уле бір яра майын, да, кебе, япау? Ау, япаудан. Второй сорт, я мунгу солемей. Мендер япай, аудан мендер япай. Памухтан, Узбекистанда памухтан япай. Тобандан япай. У япаху не, толдуры длине, не, дуварь ястықын ичини, ёхта мендерлери. Мендер келем мүмкін, ястық алам мүмкін, сметен. Ну, ястық. Ещен. Сейчас, если будем разговаривать, это надолго, не хочу разговаривать. Харбаба, а вот койде адамлар некий ерде у стене? Тюб штан варде, тюб коль мек. Беа, тюб дон, дон дейдлерна. Дон, сизе дон солерде. Don dediler o beyaz iştanlarına, kolmeklerine don dediler. Ben Uzbekistan'a varansam, abi vayenlerde şok oldu. Vayen torta şok oldu. Sonra halk eterinde, kadın vayen torta çalışacak. Onunla o zamaklar veriyordu ona. Halk ederim, işke halk edip, ama Uzbekler pek seviyordu ona. Don bu ne? Bu? Дон, я да не. Биас, биас дон. Тип дону, тип урбасыр. Биас ладил. Я тоқтаныз, у биасыны нас киередлер. Тип урбасы кебек, оқсам... Тип урбасы, тоқты тип урбасы. А, тип урбасы. Төпеден кедеме, оны кеден төпеден күледдер. Иштен күледдің. Ишер, мұна. Ишерден. Ишерден. Мұна бұны елікке. Харба, я оны ады не еді? Дон елксан, бияз дон. Нас өледі? Дон дейділер. Дон, дон. Бияз, а? Абының еріне. Кайсо еріне іште. Абы? Көлмек. Бияз көлмек олады. Уақты бияз көлмек кейек. Ашынды рады сөйе чықты. Я Оно не денчики не берем, мен блин, мен дома денчики. Кольме. Вияз тюсте, иди, вияз тюсте. Вияз это зондан тридлер, не денчики. Зонда? Да. Зон? Да. Я не знаю. Зонда, мана, оно за зондан тридлер. Ага. Зондан тридлер, да? Ага. Белый штанар. Ага. Кефи Николасын башки материал, а вот зон дейдлер. Зон? Зон дейдлер. Ага, это уже третий раз слышала. Зон, да, слышала. Это вот это... Гендлери тухари для узону, ёхсан, алы митфандан. Койде улган, да? Бізден материал ёх. Я, вот-вот. Сон? Махара еплері аладылар да, тохуидлер. Тохуидлер. Махара? Ага, это как катушки. Тон тохуидлер. Onun spesiyalni kanalları var. Ya sizin var mıydı? Ananızın var mıydı? Yok. Erkin yapamaydı. Konşuda vardı. Biz konşuğa var yaptık. Urçuk? Konşu saset. Saset ki bana. Yok. Konşu. Urçuk adı yok. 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 Versin o urçuk. A bu ne? Genişliğe de urçuk. Da urçuk verirsin. Genişliğsin de. Koy gene. Soğa urçuk ziyer. A siz? A bu aparat nasıl adı? A bu... Аппарат на слады. Ага. Я, вот, тухарит ли, он стануга не солерит ли, он, а? Он надо варить, он или? Он надо были. Тухучу барминда, барадин, он не теди. О, агашлардан япылган бюджет. Она урчак. Мына урчак. Мына урчак. Он юнишлей. Абы юнишлей. Мына, юнял келесин, абле инже шкетеп тишлей. Буна не солерит ли урчук? Урчук. Бу сизин урчук у нас? Сизин урчук у нас? Я уля харба бекем сізді іштініз. Бұның балаба сойы да бар ізіле. Ореке бұл? А? Ореке дегілім бұл? Урчук. А ореке недір бұл? Ореке? Ау, таяқты қоясында юнюк байласын яна, сон кенше түнде палка. Ореке бұл палканың сіне. Абле... Длинный шест, на котором должен это сайт. А к нему отщипывают. Абле бір тақта. Тақтаның ортасына бір үйік япала, қойлар бір... Хартада, тоқтаныз, мен оны не тиім, фотосын шығарам. Сырмында, сырмында. Хавен үйі... Құршық. Ага. Хавен үйі шы башта.
Харватоха не сильно сурама. Я у зону и этот где сидел хочешь мне сидеть то харизе. Я у нас кенники нас иди. На березный заказ уже то хайду. Заказ берегин. Барди ярм метр, барм бир метр ату. Бир метр асуйте. Бир метр ату. Я мне бах. А у сейни кенники абле. Он ортодан станок барди. Станок на лаге не тели. Алло. Бу адын Урчу. Шыле балларға жуан жеттім. Тутныс, Уле. Тутныс, мен фото япарым. Келеджеклерім, йоқ? Йоқ, тапсам кетірер мен деді. Ярын. Неде? Ақайым кашкалар. Сын саға жуан кетем задыр, немен ташап кет, маға келесім сын. Анда юрка да бар. Ферганс келер бек кемін көп, болам. Хатшкасы бек көмін. Алып кемедім, да, мында кегенде алып кеген болсам, бола жағы деп, қайлам істемеді де. Анда қалдырдым. Хартана, ауле, яуқын кем байларды? Сіз кебе? Ананыз өлі? Анам, анам. Яда бұл Өзбекистанда өлі байлады? Әвелден де өлі байлады. Әвелден де өлі? А бізде мұнда? Харта байлады. Бізде хартаналар мұнда байлайлы. Мұнда байлады. Артына кім насыл байлады? Түрлі байлады. Мұна ұдай байлады. Ана ұдай байлады. Түрлі байлады. Харбаба, а халпах варым сізді? Бар. Кейіңіз, мен фото япарым. Шын. Халпах япарымы тахекі? Сізде бар еді өле адет? Елбаш олғанда, оған балачықлар топлашырды, и әвіден еріп, бір шерлерін айтырдылар. Мында бақ, біздер бала олғанда, мен өзім чығып санаға айтайдым, мен шынды оларына бүтін ұнытып. Anladın? Sana kaçık bataydın. Köyde sabrayı oğanda sana bardı. Sana kaçık bataydı. Sana açaydık. Son. Yolka bardı. Yolka koyardı. Yolkanın üstünde çeşit türlü oyuncaklar vardı. Sabranya bizken son. Ama oyuncakların bütün sıvraladı. Ballar. Ha. Не, бу бізім адет йоқса елка, елка япмаға әвде. Яда бұл совет заманы. Бұл әвде елка япмайды. Колхозда. Колхоз япайды. Клубында. Мана да бекере бақсаныз. Сау болу. Хартанайы да. Саву, так, и урчух, а буду. Назву тут моя тема. Уле, я ходим. Огланчихлар топлашили. Эйве в день юруп, эчки ойнатырдили. Джомал, джомал, джолпах, башнаки, схалпах. Ну, а сейчас дайма, без ее ходим, но без эйве в день юруп, холопить. Мен өзім білем. Да? Эйве в день юруп, бір хартана береді, жевіз. Бір береді жүзімерге, бір береді алма, бір алма. Сон пешілері барды бізге. Фрон. Пешілер. Ұзымызды пешіміз барды. Пеш? Яда соба? Пеш, пеш. Пеш? Это, который мифлешка. Ама бұл рус сөзі да пеш? Ну, рус сөзі осын пеш сөзі. Яда тарала сөйлерді. Фрон. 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 А бізім ұзымызды барды. Bizim İlyansu armutları vardı ablabla. Ortadan böyledik onu. Hı hı. Ama peşke uzatadılar. Ha. Ya boğa iğne diler buna. Boğman çora boğulursun. Hı hı. Ne, nedir bu? İğne. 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 Hı hı. Ben de, ben. Manavlarla çora boğulurlar. Тут. Бо ине? Угу.
Ама немеге... Барганнар заманда барадик. Сон граметли анам. Сервер, а армутлар чыкачак ондан ама балам. Биз даянамаймыз. Не паях балам? Жибережле пешмишмес. Сыжа! Бутын ауны жиып, неге чанакка коядым. Чек-чек балып, алып чыкансан, абле сергилер барды. Сергилерин үстіне, абле ашып-ашып, коядык. Келе куртлар да ашайды, кушлар да ашайды. Сырылып, сонуна куруп калады. Тон кышта, балларга беребе. Армут хурусу, э? Армут хурусу. А вот Наврез байрамы варды сізде, Наврез? Баштыдан барды, конечно. Хатырламайсыз, насыл не япардыңыз? Улар да тем ахырмаш. Хайде шалшасыз, дежіне? Университет. Оджа. Оджа. А хадырлес олғанда, хатырласыз не япардыңыз? Хадырлес олғанын мен мында Узбекстанға келгенден іштік. Хадырлесіз білмейдік. Куасайда? Йоқым. Олай... Йоқ әде, мезарларда барыр деніз? Қайда? Мезарларға. Мезарлыққа барыр. Қуасайының өзінде ме? Мезарлық. Мезарлықтарымыз барды. Мен мезарлықтарымыз. Қырқанадан... Шынды... Азиз ер. Азиз да барды. Мен біле... Азиз бойкодан басқа кеткенде артына жолынан барайдық та... Бір адам көмілгенде... Оның янына... Бір елхан болып кешедік. Шоу байлар деніз тереке? Так, значит, зон без яздымыз. Зон? Зон, да. А зыбын? Зыбын улеши иштіңіз? Зыбын енді, о зыбын білесін, мұн памықтан тігелер. Памықтан тігелер. Как? Күшта. Антерді етіп тігелер, мұна ерін кешік. Сен оны кейіп жатасың, да? Суықтарда кейесің. Зыбын. Зыбын адыр. Зыбын адыр. Мына біздер енді отырдық, мұнда бекуынларда, қарашыда қойынды. Әрімізі бар еді, аналарымыз түгедір әмекінде. Зыбын. Я оны неден тікер еді? Памықтан. Я оны ұсу, ике оны саяр еді? Памық. Памық оны, немен материалдысын ішіне саласында. Зон, зон. Ауқызына бақ, ба-ба-ба, бұтылғасы ағына, дамында да бақалар. Бұтылғасы қолына айтшып кеті. Этот зон, оның арасына қояр еді памық, сон керек еді оны саяламайар. Шыны оны сүгедер, как антер дейді. Антер кебе. Я ені назы де, ұзын қысқа. Жеңіде ұзын еді. Ұзын еді. Да. Я қасы бар еді? Я қасы мұна ергешік бар еді. Ачық. Ачық. Сон мұнда? Ояғы ек мұна дейтіп кейесін, да? А, дзюгме... Дзюгме замок ек. Замок ек. Харлана, мен оны үшін сізе түссам, бақыныз, доғыру ек. Мұна дейтіп, да? Мұна, бақ, мұна. Мұна ергешік ашықтан ашық. Мұнда ашасын бұндан, мұндан кейін. А бұй ер жез? Бұй ер жез, да. Тоқтаңыз, бақын. Мүмкін ол әбле. Мүмкін бұле кесмейе, мүмкін бұле кесмейе. Нас кезе, я нас кесе әрділе. Нас кесе әрділе. Бұле, оқсам бұле. Нас кесе әрділе. Бұле, да? Бұле. Тора. Тора. Аға, так. Тора. Аға, так. Бұле. Бұле кесе әрділе. Сон ашын, ярым болай мен орда, бояға енді дүрлені болады, да енді? Доғру кетей. Да, доғру кетей. Доғру, бұле. Я ұзынлығу? Ұзынлығын қақ? Ұзын кейесім, қысқа кейесім, шоға көрейді. Я тоқтаныңыз, я антердің тіпінден көрінер еді, ең? Көрінмесе де қысқа. Көрінмесе. Значит, керек еді, япма, я... Мана, Узун ені мүмкін өзі яқы? Да, узун ені япалы бінтері. И так, әбле, оны доғыру? Мен ерді енді бір сүйіне қойырды. Башта қысқа еніне шей ек. Я наз оны япалы, өзі мені наз на воздушных петлях. Наз оны. Бұлы қапаны рейді. Да, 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 қапаны рейді. Не на воздушных, значит.
Так, и кереги дюну саяла моя, да? Да. А бле саяла дюну? Саяла. Я... Сойда была саяла. Мага сойда была. Я саяла масала, уну, унады да зубнеди? Юхсам саялы сою зубнеди? Саялы сою зубнеди. Да. Саялы сою. Я буле саяла арыдли, юхсам буле, на саяла арыдли? А, бле, а, бле. Ага, вот так вот. Так, значит, стёганый на вате. Я юн нен, юхсам памук нен? Памукман. Кайда джун, памукман и я тоқтала, сен қандан памук иди хырма? Хырма памук ёк иди, да? Кетер эрэдлер, бригерден, ау, келер эрэдлер, да? Ага, стёганый на вате. Памук ёк иди онлар. Материал да ёк иди о вақытта. Бахыныз, я мындан ермачылары ёк иди? Ёк, догру. Да, догру. Я хоймазын ли он начине, вот как вставка, чтобы юрмее мункун? Узынолса, ону юрип ола? Узынолмай, да, аберінген келе. Ёк, корот кезе. Мен абле, абле келе, мен абмын ке, да. Сіз көрдіңіз өзі бұны? Жо, мен көрмейм бақтан. Я көрмейдіңіз да, тоқтан. Бір дәкен, сен наз үрек дегеніңе, өзі мен сабырдар кеттім. Я, айырбетті, я көтін бұзлай жақты, есі бұны ұлсын яқласа. Жо, о көтін бұзлай жақты, киесін анкерің қызар. Қандай болады, ана, нашуңыз қандай болады, да? Вот. Көрдіңіз, нашуңызға кеме қолады. Тізіне тез олачақ. Бұл тек құшта, да? Құшта, ұқсам яғдар. Құшта. Құшта не керек ол? Яғда кеймейді. Яғда? Құшта бұрын ексім, яғда? Құртана, я тоқтаныз, мен көрдім музейлері барып, мен көрдім антерлері, татар антерлері. 100 еллық, 150 еллық антерлі, татар антерлері. Улады памукне саялы үрілі. Саялы, саялы. Ну, құшылық еткен. Йоқ, құшылық дейіп. Язылықын? Язылық. Йоқ, бізде язылығын. Йоқ, ятмасын біле. Значит так, зимняя одежда. Құшта етеші мұны? Ну, зыбын әр бақыт, бияз неден, да, зондан тікейділер оны. Да. Я, нелері бақыныз, Етірм, тебеде қоймазы ли анда, ластовица русше дейлі оны? Садев қоймайды ма? Садев? Садев сәкерлер ма? Садев. Садев. А, қоймайды. О, садев. Йо, о, енді, абы қазақтарға ола өлеші. Татарлаға өлеші ёқ еді. Өлеші ёқ еді. Я тоқтаныз, өлеші олмаса садевін лафыны қандан білесіз? Садевін лафыны, мына, аберді қойды, абы садев. А, оның үшін сәйдетін ұларызды, ұндан білет. А, мында қоймайды. Я, мында қанги тағы, неде ру сәйдет? Мына, бұл сәйдет. А, бұл? Бұл да сәйдет. Бұл? Бұл, бұл елікі, мына, елік кейсін. Е. Аныдың? Я, бұл дүгме ады дейл оның дүгме? Сәйдет әтерді, татар дейл, дүгме дейлер ұлшын. Бізге... Пуговица. Чеше түрлейді, ерде чеш түрлейді. Садев пуговица? Да. А бізге, мен анама, еге садев түште, садев тік тамаға дейді. О, сразу анлайды. Садев, да? Ана, пуговица десем, о анламайды. Я бу недер? Қасы. Ермач? Бұ ермач. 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 Садев пуговиц. Так, это значит озимбашский, да, у нас получается по-озимбашски. Я сидя сулери для нас дюгме, ёх, сам садев. Шон дайди басель. Садев. Так, вот это очень интересная вещь. Ей, Алла көрсетіміздің, біздің көргенімізді кімдегі көрсетіңізді ба? Мен мында Қырымдан көшілдер. Мен кеттім бардан Оралға түштім. Қанки шеері? Яшқарла. Яшқарала? Яшқарла. Менім Қарба, мен Қартанам, бабам, ұла түштейді Волжские, Марийские.
Мен Марский Астерин Центр де бу жаттарла. Йошкарала. Без 54-нчи кварталга түштүк, 50-ге түштүм, мындан 54-ке көрсөт. 54-тен дах бою кетип 100 километр жер яшарлардан сыгыр бар калдык. Ой, ой, ой. Жаяк кетиңиз. Жаяк, жаяк. И харда биле. Кузьмалине кеттик. Башлады ул Волга булламага. А Кашага оденде башлады булламага. Алдык бирер сыгыр келдик, а көйгө жакындаганда 15 километр. Жибердик а оденден кесимиге айвандарына буздан чыкамады. Хатты у айванлар келді, обратно хатты келді, алдық, а у айванларына дегін шевреміз, дертін шевреміз, бүтін жеке атеш жақып, құрыттық у айванлар. Сон саба бір аяқташымыз 15 километр келіп жаяп, 50-100 метра еп алып келіп, епінен байлап, бірер-бірер шекіп алдан бұяды. Волганың үсті бұллайды. А у лесоводных машиналар тулы агач кешеди. Ахурхан бұлайды. Бір-бір-бір метра бұлайды. Халмақта. Так, Стивдан сора моя киімлерін адларды сіз айып етмедіңіз? Не айып етмедіңіз? Айтмыз, үстіне не? У не керділі, хышта не керділі? Үстіне. Мен турбасы. Мен хышта не кейдік бізге? Бізге жүн шорап кейдік. Шорап, калош кейдік. Сапагы деген шей жоқ еді бізге башта. Хырымда. Ама біз Оралға барғансан сапагысынды көрдік, лапсынды көрдік. А оле көрмедің? Шызма. Ачып отырамыз, шызма шей көргенде жоқ. Оралға барғансын көрдік. Боти. Я хырыма не кейдіңіз? Киердіңіз сіз хырыма? Қышта? Галош. Галош не көрдіңіз? Ага, юн чорап. Юн чорап калош. Чоқ яшар. Юн чорапын үстінен калош киердіңіз? Калош киердің, да. Ишіне бір бәне неме қойсан, подметка қойсан ишіне. Калашка койлады, алардан койсан, оны кибер. Чулху йок ади сізде? Сабу. Чулки чорапта? Йо, чулху. Чулху, не, егер чызма кисен чулху дейді. Оны аяғыны сармаға чулху доғыраттық. Ама оны біз оралда барған сон, суық ұлған сон, ялда пастайны чызма кейдік онда. Ама қышта пастайны валик кейдік. Біз барған елміз, абы мал терісінден чарық яттырдық. 53 градус суыққа дайын барақ чередік ау хум ішіне. Ау чарық 15 қада ашыла қалайды. Елмай қашқан дамандарымыз болады. Ау құран шүкіштік. Көрмегеніз көп. А сондан бір патшан неткен сон, валик алмаға бақтым болды. Барып шеерден алады валник, бір шпек валник, валник, валникті келдік, валниктен кетедік ішке. Деректеріне түміне бартан, бір-бір метра, бір-бір метра қар. Онында түміне ашмағанша, еқманан шарады. А бар әде тон? Тон-тон. Тон бар әде, ама бізі ек өйді. Бізі мұзымызге ек өйді, сон-сондан пейді әттек бізді. Я хырма не киеді для хышта? Хырма бұжақарымызды кейік, ойлы бек суық олмай. Мен толқы білем, 35 денесі хырымда 35 градус суық олды. 35 денесі. Мен уақытта 35-8 яшылайдым. Ағам барды шөлге де шөлден алып келіп, бабаң сары шуалларын, 4 шуал туар яға алып келді. Мал яғы алып келді, чи. Ауыны авталарын еріктік, шөйінге қой. Шөйін барды. Мағадымдың ішінде балапан, атеш, ожақ барды, ожақтан шық келді. Ауыны еріктік та, ауының яғын сон қуанадық. Я тоқтаныз, яғаныз барды ізіада 35 градус соғық іде. Я не киіп үсіне кетті іде? Ну, значит, бұжақмен? Бұжақмен кимеді, бір шек кетірді. Курк йоқ әде? Курк үлешеу іштмедіңіз? Курк үлешмедіңіз. Ну, тончықлар бар дейді. Тончық? Ай, әбле, половина.
Алланы кейінгі. Чөлге кеткен соң, үйі кейінгі кетті болды, суға кетті мәсілі. Тен болды, нені кетті жақты, арабаны кетті. Я араба сөйлерді, да, я үліші мажара іштмейді сіз, мажара? Араба. Араба. Мажара сөйлерді. Bazı yerde maçara değil. Macara. O araba, macara, o bir şey. Bir şey yok. Bir şey. Bir şey. Son fayton vardı. Faytonun da LK değil bizim. Yengil. Köpçeklerinin belirti fayton. Aha. O fayton. Ya arabanın, macaranın ne köpçekleri? Macaranın demirdeniydi. Ağaçtan demirdeniydi. Aha. Bu nemelerinin, faytonlarının macara. Визна, файтонна, кой ішінде, іште бір не чықта, евленсе бірі, нетсе бірі, бар тайлер. Харба, бақыныз, евленсе бірі, я этот, хачан евленері для улеші іштмедені сіз, дохуз, дохузлух, улеші азырламады для? Келін куеве, йоқсам куев келіне, дохузлух, улеші. Келім, мен дохузлухын іштмейіп, келін келге. Ага. Мына келін табада әдден абырланады, кел табада әдден абырланады. Менім оғлым егер әвленеджік олса, хадайқа мадырлайды. Не азырлайды? Ну, келінің алажақ шейін азырлайды. Я, она не сөйле, нишан? Ну, нишан дейділер, мына е, антерлік алады, еште. Бір болған алтын береді, бір амаған жүзі береді ме? Ана, мұсте бір бұчақ алып болады ме? Мен өзім 49 сене сөйлі. 49 сене сөйлі? 49 сене сөйлі. 53 жылда өмір еттім апай. Бұл екінші апай. Машалла. 53 жылда өмір еттім. 9 жыл олды апайым, 8 жыл олды апайымын өлге. Апайым бек яқшы. Балқа арайыны шорғына көйінде мәді. 39 сене сіз әвлендіңіз? Жоқ, 49. 49. 49 сене. Я это да, я блингенде не кидень сустнзе, не вариде. Ну не ожахте, бриштан, бр бжак, и урбашкаларын яхши идиш. Мен хадайкама, уахте без не гибермитлер, без спецверзинники. Режим гейдик. Хашып кетип чубакларга хырсулухны комбинаттан тапай келе, мен той яптырдым, бірдене Марис апайына берілім ақша, о продукты алып келді чубақтардан яптық. Продукты да ек еді. 49 сенеді, апрелінен геройына евлендім. Еште бір 25-30 адам шағырды, бір евінің ішіне құлып-мұлып да ек еді. Ал евінің ішіне тор кешіп ішіне. Торымы дойланды. Ешіндегі торларға ұшамады ма? Эсмар, я тебе перезвоню потом попозже. Да, да. Давай, потом. Да, нормально. Я потом скажу. Давай, пожалуйста. Этот, я сидел, она йохэнзи, этот, хушак, вещи, хача гендзи эвлэнди, халмады дзи? Она мэн гендзи эвлэнди, гендзи хата блэба. Йох, я бекем курсетиди, хушаклы, пешки, варады. Сандыхта не варады сиди? Бекем... Сандыхым блэм, ичинде шы йох, бір хураны халады. Яхында бұна айтмадым. Келінім істеді, дедіші, маңа деді, құраным жоқ өп алып, мен үшінде екі құраным бар. Бірінің, анамын құраным ал кетіп, келінім өп. Оғылым да өлгені, 79 сеніз өлді, келінім менің да бірақмай. Қызым олса құраным өлмады. Мерәметтік өлі ола. Анадың? Ама үшінде, жөрт баласы бар, анасын бара. Дегілген старенькені, апрел оған алған барған Айшеге да. Ана, анам бабам күтірі. Бұл машина кіміндір деген Айше. Менің деген, сат машинаның да бақанамын бабам. Ой, түбе. Харба, я этот әркішіле халпақ кейетлі башларына. Я харла, не кейетлі? Ну, шал байлайды. Шал? Я этот фес кемезілі? Да. Анама фес кейген көрмейді. Я марама. Марамасы бар. Марама енді бір ерге шыққанда, бір ұзақ бір ерге барғанда байласа байды. Бойда йоқ. Йоқ. Олар енді көй ішіне месарфіке барадық. Ұзақ ерге біз
кеткенин билмейм. А шинде чыкты о. Шинде жан койга кете билмейм, бир жерде кете билгенлик. Башка кимесин. Койдан калып башы кой кызын башка койга бермеге түшмейт. Нечен? Нечен дегеним? Койдан алсаң билип алат. Башка жерден алсаң билмейм. А мына жакында бир дагы себилди. Бир ай отурду, чыкты кетти. О, жашайш. Бах, сен о адамға 20-25 мин күміш қойып той жатты. Ядық деген бе? Өле мәселе әшін. Әуле еқеде сөзлер, яқшы қыз, яқшы оған көйден чықмай. Олар бар де сөздер, ама білген біледі де оны. Білмеген не біледі. Сіз берердіңіз қызларын текстиля? Bizim en uzak ketkeni İslam'a ketedi, Tatar Osman'a ketedi, Boyko'dan başka ketedi. Yalta. Yalta'a benim ağam evlendi köyge, ketler Yalta'a oturdu. Evlendi köyge. Akkat Ferit bilmişsiniz? Akkat Ferit kim olganı atayım? Bana Tatar Osman Batır köyü Akkat Ferit sayıladı. Akkat Ferit sayıladı. Татар Осман ве Батыр. Батыр, Махалдур, Керменчик. Ула, эпси Катфрид. Катфрид айтайдык биз. Биз айтайдык Катфрид. Ага. Махалдур. Махалдур. Толку Махалдур жаздың, жоқсан? Керменчик. Керменчик, Айыргөл. Алар үчүн Махалдур. А нечин уле? Хан бен нечен оған? Айыр гүл көйіне. Айыр көйіне. Гүл керленчик. Татар Осман Батыр. А оле ішітмедіңіз? Катфериттен қыз алсан, арабан екілген олсын. Йоқ? Оны чоқ сөрсен, чоқ хабар бағамасын. Йоқ, енді оле шеде. Мен өзім... Үшінші сұрыс оқыдым, артық оқығаным бе оқы. Катфрид? Катферид. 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 Ферид оқызам, Катфрид. Фрид. Катфрид. А Ялта адамларға насыл айтырдыңыз? Ялта адамына не атырмыз? Бір шарамай. Катику. Ерекой айвасыл. Катику ек әді өлі сөзді? Катику. Бағап шоқы бар де. Харба, я Катфрид Солерденес, я этот, нечен уле Солерденес, бегенмесіні сулары? Йо, бегеніп деген. Хызларын вермезілер. Хызны көйден шықары шықарма олмайды. А бір хыз сізе уянама, а, о Катфрид алды дейділер. Такой манада келеді. Я уларын бекем башқа нелері бар еді? Әдетлері. Әдетлері. Қазан, башы әдет мәдет сұрам. Башы, башы ке қарттар, тұшылын тұмайтын мәдетін сұрайды. Құранда күзе олсын. Мәдет? Сен істесін бір алқаш Құрандаға барма. Әйбет, жоқ. Уақты да сұрайды. Білеме уақытта айырылмайды. Уақытта да айырылады. Но ішінде кебедек. Ішінде мұтлақ. Ішінде мұтлақ айып болды. Неге дан бақардылар? Зенгінлік? О, зенгінлік баққан адам ішінде бақалды. Телевизорге де айтылды. О, зенгінлік үшін бара жоқылтып барды. Адам олсын, бір шей олмасын да, ақайын сайтын адам, ұзын сайтын мұслыман барды. Су тапып іште, өкмек ашаса еткен. Сон бай олыр. Мені анам бабам бай етмеді. Мен баба көргенім бек, анам қолында өз. Анамында алып кетшіп, Оралда, 11 жылы Оралда бақтым. Самарканта келген сонда, 6 жылда Самарканта бақтым. Ауыт бұ айрылған қарылар, олар сон чықар де ақайға? Бүгін айрылай, ярымда ақай тапау. Өлі сөй бар. Йо, ескі сапа? Чықарды, чықарды. Чықарды? Біші сөйлемесі де олар, что чықты, екінші сефе, мұнда ба, сөйлесі. Айып болмасы де о? Айып ама, не пашын? Евелден бар де ошы, айып болмасы. Как олмасы? Мен шынде евленіп бекер олында, алсан бір қызмын, бойдың ұрсан, ярын, маңа не тәжі қау қоранда. Утанмады, менің қызының бойының ұрды да кетті бақшасын алмады, демейді жүкмі? Де. Уақты әді барды. Но, уақты
olta. Beş tane ondan içinde yüllerin oldu. Şimdi yüller. Yaxşılıqdan yaxşı şey yok. Bana, ben bugün sabah durdum. Komşular 85 yaşında uxardı. Oğlu yattı yerde öldü. Bir oğlu Uzbekistan'da. İki kızı var. İkisi de daha evlenmedi. Biri 50-55 yaşında. Biri de 45 yaşında. İkisi de hayra çıkmadı. Anası dedi, serveri dedi, bugün bir gram etimiz yok. Ne yapayım ikin? Ne düşünüp oturasın dedim. Bir akşam şimdi alıp gelirim dedim. Kesip geldim, yer almadılar. Ben Moskova'dan uçuyordum. Yaxşı, köşe aldım dedim. Ay serveri dedi, öyle et, becerip al. Hemen dedim, benim çoram çok. Ben kayda bastım. Sonra geçip duram. Babaya biri var, 81 yaşlar. Benim kolum çekti ayağım. Baba yerde baksaydı, ne koyar? Ben bir şey koyayım. Ama on kadar tutturaydı. Alayık mı, almayık mı diyeyim. Al diyeyim. O zaman al abi. Söz sıradı. Para adamlar, kolları da koyuyor. Al keten pazara, al keten. Kolundan tutam, kolundan al keten. Eğlensin diyeyim. Çünkü bunda oturdu. Sapadan biri geldi. Sen zaman dediğinde yarım saatten varacağım diyeyim. Bekleyeyim kendimi. Haydi varayım. Başımı kırdı aldı. Baba yolunda kaldı. Ben dedim ki de evde adam geldi. Harba, şimdi ne isteyeyim soramayadan bakınız. Тип урбасы у нас улерли дом сизин коймизе. Я у сизин у дону но сизин не кирзе. Унун ады не изе. Иштан ки да мана обыкновенный иштан. Урбашка. Я кольмек сулемиз ли ёхса? Кольмек типтеги сая дедим да мисала. Бяз сая кольмек. Типтен кими. А у сизин урбашка не мне иштан. Урба. Рубашка, руба. Это... Я штаны не ден тикеридлер? Хара материалдан тикеридлер, да. Хара материалдан, да. Мана, мен уже койде олганда билмейм, Самарканда келген специально. У апай мында көшіпті келді. О, шаушайды партной, ахайды неме шаушай. Крольчики. Барадерен крольчики, да, апайчики берет. Сейчас он да Самаркандтан билисесе? Мында. Этот, я, мені, этот, мен мерахланым не хырма дінедерді, на зурба киетле хырма. Я харыла на зантерле киетлер. Харылам на зантерле киетлер. Там, шынды у ақты, у яхшелі йоқ еді балан. Йоқ еді? Хырымба. Хырымдан көшкеде йоқ еді. Эсон, Uzbekistan'a barğandan her bir şeydi gördük ama. Ну, siz toyğa vardınız Xırımıqda olğanda? Yok. Varmadınız? Ya toy yapmaz ile yoksam? Ну, yapardılar ben 15, 16. O vaxtları nasıl antirnen ki? Biz metallike ketkende, benim ağam babam beni sayadım ben. Evde oturacağım. Bir kimse gelse, açarsın filanca yerde ketti. Acarlar, hadi. Ағам қолшы бір дана фанер, кенер, еже кенерден үйренді. Зилдан қаран құрады. Көйде ярық не ғойды? Зилдан не дұрып? Зилдан. Қараның. Очын. Очын. Оралға бағантын да. Мелте яқады. Мелтесі не оғанды? Не, ел білмей. Абыда бұтылқашы бар, бұтылқашы красин, красинің ішіне ебереді бір мешік. Мелте яқады. Onun yarığına çıkardı kartlar. Baksana onun yarığına çıkış çıkardı. İdareye vardı. İdarecik. İdarecik orada. Вот Meltaç Hanım o işte. İdarecik. Zildan haranı. Çok haranı. Demesi. Çok haranı. Bana şimdi bana sapaldıktan sonra çok yürüdü olmaz. Zildan haranı. Şimdi bölüm de. Ama Oral'da bizge. Şimdi Oral'da bu Noyabr ayı. Şimdi başladı. Har yakmaya. Şimdi 18, 20, 21 gradı soğukla kündüz.
Уну бабам тарф етиде. Ахрымда алғанда. Нақ көйдеді? Бабам алып қалып. Рәметлі бабам алып қалып. Анам кекенізді. Ялы бойлы, да? Ялы бойлы. Я этот штанг ердле, юнчурап ердле, галош ердле, тончух чохсову холса, башларна халпах, уну эркишлек ердле. Я холчухка ердле, ре? Холчух ердле? Холчах. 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 Мына особо таймага кеткенде без холчах. Сон. Я не день ердле уну. Азыр оладым да. Азыр. Ялтадан алып келеділер. Я еден, орылмыш. Орылмыш. Жүнден орылмыш. Я, оны кім орылды? Хартлар. Хартлар. Татарлар. Татарлар, е? Ашында шықшы ерге толы тұрады. Я, оның пармақлары айры еді, еқса бүтін? Айры, айры. Айры. Наз закал бередің. Я, тоқтаныз. Айры олса, бүтін олса, ады бір оладжа, холчақ. Да? Руса сөйлейді, варишка, перчатка. Мені, егер бармақлары айтылмаса, спальцем. Спальцем. У татарла өле сөйлейді ле оқсан? Жоқ. Бармақлы олсын дейді. А, бармақлы холчақ. Бармақлы олсын, холчақ дейді. Холчақ. Пальцем демейді, бармақлы олсын. Бармақлы. Ага, нашылды, бармақлы. Бөле пармақсыз нетсе, бір баш бармақ олағында қалғын. Сіз варадыңыз чан таярдыңыз? Чананен да таярдым, чананен одын да ташыдым. Сон алып конек япайдык. Конекны фундық чубығын алып қартлайдык да, кешерді күнде түптенде шыналарды дадык. Чығайдык байырларды. Минедік үстіне. Бабам сіз. Йықылсаң да харчы йықыладың, бір шоу майды да адам. Хара берді. Ханда, хырма? Көлде. Да? Бір хар яғайды бізге. Бек жоқ хар. Бізге хар олмағанда ма олмады. Я қышта әбілері нечі соғу қызесі жоқ? Ну, я хайдың да. Я не я хайды? Соба? Олды олды. Я. Бізде тобан яғамады. Йо, тобан дейім соба? Соба, соба, духолка. Соба еші. Соба яхайды башта, сонна духолка шықты, сонна пешкалар япылды. Ну, пешкалар мен қырымда көрмедім. Духолканы немі бар? Толка? Духолка е соба. А, духовка, е, надо. Духолка ішіне немі да тавада қояды. Тава. Я таварны ішіне не қой, не пішірді? Ет қояды. Ет. Хайма. Хайма, хартоп қоядым, хабақ лапшейді. Я еблерің ішіне бар езе, несі сүртме юзлеріңізі? Юзбез бар. Юзбез. Ялық дейігім бұл. Тоқтаныз, юзбезе ялық сөйлердіңіз? Ялық айтадік біз. Атажы ялық. Ал бір ялық маңына кейдіңі. Юз сүлмейі? Юзбез, да? Шынды ақалар жүрдік. А, ялық дейілдік. Сілінеджек бар еді? Сілінеджек. Сүлінежек іште, сүлінежегінің де ялық дейдік. Сүлінежегінің. Шынды әтінің ады шеверілді. Амам бар еді әвде? Не? Амам. Амам? Йо, уақты йоқ еді. Уақты легенде. Легенде? Легенде. Я сізе юзбез, сізе көйінізе юзбез сөйлемезі ділі, йоқса? Ну, мында бақ башта көйлерде юзбез йоқ еді. Ашыл, мына бартан анаңдан болаңдан сора. Я, уларын көйлеріне юзбез сөйледі? Йоқ, мен ішмейдім. Бізге ялық. Мен өзім білгеніме көрі ялық дейділер. Балабан сойына да сілінежеге де яғлық, яғлық, юз сілмеге де яғлық. Ашынды бақтан жина деге, сұрайды мен деп, сұрайлаға не керек? Мен дейін, балабан екдені юзбез керек дейін, ана екдені де ұфақ дейсен, олар дейін. Сон Аллан сұрайды. Юзбез ме, тұрапқа мұн дейін, сұрайды. Яғлық, апықна веріне яғлық бәрін. Ам юзбез анламасан, ялық бәрін. Ау ялықла қанген сілердіңіз, юзіңіз сілердіңіз, олар нейді? Бияз бейнеде зомдан? Ашенде шыққан ялықлар кебі ялықлар бәрді. Чешті түрлі ялықлар бәрді. Махровой. Шынде, оны барпалалар, базы әбләді тұрапташықлар кітіре, сүтмеге мефтар. Ама
Оля адамдар бар, ихни башта адамдар, балабан, яуслар, хойлар. Амады? Сон, бір-бір дәне, мен дейін, екі дәне қой бізге, біз екі дәнеміз. Бір тарафын, о сүттен бір тарафын мен сүтті. Мен сүттен яуықнан о алты сүтті мен сүтті. О тарафын сүттен о сүттін, бойлай. Бұ тарафын мен сүтті. Сүттен? Мен кеверем арқасын. Не бір сүттен? Сүттен. Мен кеверем арқасын, о сүтте, о кевер арқасын мен сүтті. Сон сүттен сон, ау яуықларын бірден яшик аламыз. Стол түбіне қоямыз, ауыр темешен түбіне қоямыз, қоямыз. Сон, істесе құлансын, істесе көмсін, істесе яқсын. Я, оя, әдетінен не керек яқылғаген яқмай? Көммеге, үлетмеге? Көммеге де мүмкін. Құланмеге де? Бар өлі адамлар, темізде. Бар қарттар өлі, арттан түшіне. Мен ярмынсын, не бачамын, темізде қолам. Юада, мене машлар бар шинди. Куди рафаетно ше, булюкли. А, істемеген сөз, мен айтам бұл. Егер, дейдем, көмеже қылсаңыз, мына метаны юаларым. Егер, жотырдың, а, кешімде бізге өздек өлді мұнда. Ев ішіне юым, дейдем. Бағам, дейдем, мен ев ішіне юам, юам, дейдем. Түбіне леген қоям, юам. Яқшы, дейдем. А, сенің еліні шайлан алжамын ма, алжам. Бір парып көрейін деп, кен көрейін, мен мұнда жоғамайын деп. Онда айланманың шары деп, сон шарыда қойлар. Шары қойған сонда, қазың түбін деп, мен бұл ерде қазмайын деп, бұл ерде жүрлейдік. Оның суысы басмаға олмады. Жоған сон мектаны, суының алкесе бір дуар шықты өйіне түкмек керексін. Балабан легендер бар бізге ішін. Усуи, ханда адамла юрилей түкмее олмады? Олмай, да. Ем қазып да олмай, ама сен анламаған, йоқ дейді. Қазмай да олмаз, е? Йоқ, қаз, не деді. Мен кеткен сон деді, не атсан яқ деді. Мен көзім көрмесін деді. Мен легенге не дейім? А мақасыларын? Мақас, мен өзім, патайын өзім үкін алып кетім. Я, мақасы қоймай ли ачық? Ачық не деді, да? Йоқ, мақасына. Олар да олама, мен өзім мақасым алып кетем, кесе күлі, бағын мақасын аласын кесе, өзім мақасын бар, алып кетем, кесе. Йо, дейім, бұл мақасын көмеге? Йоқ, өлі шей. Сон, ауы тікілген жіні айдынар не олса, тікмек керек. Кесінікне. Екі парча, бір-біріне қошмақ керек. Дөрт парча япарсын, дөрт парчаны екіге қошып, бір-бір анна, бойдан бой шекесін, бітті. Я, это, оны мұтлақы керек тікмейі? Айдынарын олса тікмек керек, дуайны олса керек ме? А, керек ме, аха. Мұна бар материал, екі қырық, екі ерме, кендігі. Оның сәте, балабан, тұн бұшқа кейді балабан адам олса сарап. Бар өлі адамлар, әлі айдынлар мінеттен бәр, сарамайсын. Анладың? Дуайна ұлса 2-26, оны болына қор сарап. Мен өзі кескенде айтам, мұна бөлі-бөлі шей, бөлі езечек, бөлі етмейшек. Егер езе сон, бапалды дүйіне бір паршады қор. Адамына көрі, мен бақам көрем. Уже мен 19 жылдан бері анлайым. Сары болажам ма, сарамажам. Уже мефтаның янына бақанда, бетіне бақанда анлайсын. Сон бұл мефтаның кетіресіз мезарға. Насыл оның керек анда? Оны мезара алып беткен сон, туғанлары, балылары, түшірей ұйдан адам тұта қоя. Бұл өзбек не айтты білесі? Бізге деді, өзбекше қазым деді, бізім мұнда қазған ғана, бізге сізінге олмар деді қазмаған. Олар чекіштірек болса, ауыны құйы кебі япа да, кіріп ішіне чекіп алауыны. О, енді сәсім ешәретлік. Бізім тұтау ұшадан, яваш-яваш бара қоятын. Ляқ алмадыз кеп. Насыл? Ляқ. Подбой займай кеп. Мен әбіле да, әбілің үшін әпірмен мұна. Уймая керек, әбіле. Әбіле, ұясын, ярым метр.
Мектасына көрі. Мекта, егер балабан олса, бір екеске олса, дазия дейші кеттеші. Маңа келді бір күн, бір дәне апай. Абле шеге, абле апайлары, абле мұна хазайлы, сон мұнда дан уймая кереке. Мұна абле, абле. Абыны уялар. Абы төпесе, абыны уялар оның түбіне, абыны түбіне ұлдал. Бұяндан да ер қала. Түшкенде... У тарафына башыны қояйлы, е? Ляқ не деген? Ляқ сақ тарафқа башы кетсе. Неге? На правую сторону. Тақта, йо. Күн доғыш тарафта. Е, қыблая. Қыблаға. Қыблаға. Қыблаға, қыблаға бізім мезаққа бөле сақ қолысы яқы. Саху, да? Сахомба. Я уну керек этот чевермей, что ли? Сырцы я қоймай ля уну? Саху, абы сырцы қоялар уна ма? Абы сол тарафтан текараншық топырақ қоялар да. Сақ тарафқа бақсын. Бақшы сақ тарафқа бақсын. Анады? Хыблеге бақсын дей. Так, мефта насыл уле, я так? Нет. Лицом должна направо. Лицом направо. А вот само голова, тело. Голова на хыбла на восток. Голова на восток. Расположение могилы. Это восток-запад. Голова на восток. А это его поворачивают немножко на правую сторону. Как лавры, что ли? Не поворачивают. Так. Так. А она бу хыбле. Более это нет. Это более это. А вот сол тарафтан аралычық көрді. Да, лицо направо должно смотреть. Бете хыблеге бақсын. Бете хыблеге бақсын. И не только лицо, тело, если правильно. А сіз көрмедіңіз, анда өзен башта пек чоқ бар каменные ящики. Анда өле дөрт таш? Олана қалдырмаларында бір медалығында таш қалдырмадылар. Біз не жүріп алдыларында. Евлятлар бұл. Харба, я вефтанын, чо, әлі не қой әлі үсті біне өксан? Йоқ, әл қоймады. Айтын да медалығы. А бля, сах тарафа китрип. Я эллери вот это. Эллери болот. Эллери. Тикаран топрах. Дине. Эллери. Мандан баляйсын бір кушах. А герден баляйсын бір кушах. Кушахларын чезмек керек. Чезмей керек? Аяқларын баляйсын. Аяқларын да баляймас. Башын баляйсын. Башын да чезмек керек. А он жепчик не? Чедіп барсамақ керек, бос тұрсын, флаболына тұрсын, байлық тұрмасын. Я хачан ұның байлайлы, хачан ұның байлайлы. Мана ішінде, жоқ, кесі неден заманда байлады ебереді. Ну, айтам. Уч құшақ олу, е? Уч құшақ мефтан үсіне? Я, мен екдені қоям, екдені қоям. Я қанда? Бір ғана әбілі, бір ғана да әбілі, қоллары әбілі тұра. Қоллары бер Сізін өгіреттілер Өзбекистанда, да, қарқылар? Мен мұнда келген сон. Бірде бір түрк ойжасы келгенде, сервер деді, сен юған даманда мефтаны деді, ашық юма. Мен юадым бір адамнен, ұпастайыны ашық юадым. Сервер қайдам деді, мефтана бір шәйтен, сервер ағай деді, о мене кішкеді, о бізге. 5-6 yıl oturdu ama eş olsun, Türk olsa da yakşı adam. Selvay ağa dedi, sen yoğun zamanda mektanın üstün yapmak gereksin. Abi yerden aşağıdın yapmak gereksin. Utana senden dedi. Siz utanmaysınız ondan dedi. Hakikaten ama. Utana sizden dedi. Ölse de utana dedi, siz utana. Siz tek erkeklerin yuvaysınız. Ben ki. Nukar yuvaysınız. Молламыз сұрады, қытайқаны елі, қайлалсан жұбарым дедім, не дейін? Оның ашқанлар... Я олмайды? Жоқ, мен саң айтам, пірмет сұра. Сен қайлалсан жұбарым дедім, не дейін мен? Значит, құшақлары керек нетмеге, чезмеге, қачан енді не...
Хушаларна, хушахларна, чеде таштайтын битти. Хушагы халайш, хепси халайш. Только аяхларнын башындан ау епчикин. Чеде... Яу, епчик ёхсам хушах? Йо, йо, епчик. Епчик. Абле халмақта епчикден берді, стыдайнаңдан ала. Кесем. А сіз мезарға чырахнен вар дейіңіз? Йо. Йох? А вот чырах яхмаға... Чырах яхмаға, мен сізге доғырдан кейм, әйвелден қайда да елса, 40 күн кере бір лампышка шық. А бізім мұндаки моллаларымыз олмай екен дейді. А башта ули япар? Өзім башта. Шынде де япалар, шынде де япа қал. Бақмай оларына. 40 күн кере тұталар. 37-сі келген же тұталар. Но сізде электричество ек әде оқ? Йо, электричество қайда. Өзім башта. Йо. Сіз чырах яқадың? Өште, лампа яқайды да. А мезарға барғанда алмаз дейіңіз чырах? Йо, мезарға барғанда күндіз барадың да мезар. А насыл адет бар мезарға бармаға? Йылда бір кере, яда әр ай? Мында бақ, утогын ақшам бәрәдер шылды, түрк моллардай. Сенің өлің бар кеді, сен оның деді, 37-сін, 40-ын. Сенің бақтың бар мұ деді, 40-ына да бақма деді. Бежірасын япмаға деді, себап үшін япасын. О, адамның рухы үшін япасын деді. О, әр бақыт сеніңнен бәрәбер. Анадың? Сен яптың яп. Оның не обязательно елін нетме сүрме, нетме. Келді мұ қолайы? Бар мұ бақтың? Алдырық келует, яп бірді ба. Ам металары. Йо, дейім, мезарға бармаға темізлемеге отлардан өлі. Сон. Ну, өзен башта алғанда. Барыр дейіңіз? Йо, йо, йо. Өзен башта алғанда біздің мезарлықларға мен доғырдан кейін бүтін айванлар жүреді мезарлықтар үшін. Нечен? Вообще, бір мұнда деген жау бойында да өйледі. Айванлар жүреді бұрады, хапатмандылар. Ама ішінде бекілі. Пришла бұл пана? Да, пришла. А бұл башташылар әр мезарда бар үйде? Өзен башта? Башташта қойған қойған үйде. Деген адамдар қойды, бұл адамдар қойды. А бұл башташылар олмаса, бұл ерін насыл білерді, что бұл адам анда етай? Мында бақ, бұл адамды білмек үшін сен, мен үшім, анам өлді Самарканда. Ағам шалысады машинада. Ер күнде, бөжірінің машинада, 15-20 машина келеді кірпішінен. Уақытта бір машинадан 50 кірпіш алсан, Сұраған ек өйді, анады? А, оқыра әттім ағым ал кетіп қояқ. А, ағамын, анамын мезалығын жөйдіқ. Жөйдіқ, памет, менде бақыт жоқ әді, менде ұждайына бала барды. Бақтым бе қыды, шалышайдым ағыр ішті. Я ұз баланы бақмақ керек, апайны бақмақ керек, анамы бақмақ керек. Әбілі жөйдім анамын. Ама соны 79 сіресі, менің ең бойы қоғым өлді. Onun pamitlik yaptık. Joymadım ben sana ama geçtim. Ne istiyorsun? Onda bir kitapçık var ama. Gözeteyim. А сіз сүргінлік олғанда бір шілер алмадыңыз, да? Қар баба. Оға білмақ. Ғұрбетсе вифат әткен қырым тадарым башты. Язылады. Немене панжап мезарлығы бұл. Самарканда. Сіз қайда отырдыңыз? Самарканда. Нерде? Проспект Новаи, Строительный проспект, 8 марта фабрика Сиянна. Я меня надо бельмесин.
Уле усталар варди, да, ким язарди. Энверу Харбаба, а сіз шитменен суле сіз варыды сізде? Вот вар юзум салхымы. Бір екі гос олса, насыл айтырдыңыз? Бір екі гос олында. Чамби, самби, йоқ әді өлі сөз. Директор янына барғанда бір көз атты, екі көз атты деп айтадыр. Анладың? Хасы директор янына барда, мына бұл мейва бір көзі бар, екі көз атты деп айтадыр. Баша, шешке. Ну, юзум остермеге бар дейсізді әдет, йоқ? Юзум, Самарканда юзум бар, дамский пальчик. Йо, өзен башта. Өзен башта. Yok idi, biz Yaltan'ı alaydık. Yaltan'ı alıp başladık. Ne o zaman başta vardı dağlarda. Yüzüm? Dağlarda olaydı. Kiyik. Kiyik yüzüm. Adı nasıl onun? Ne kiyik yüzüm? Agrida yok idi öyle söz. Agrida. Son kiyik kirez vardı. Kirek kirez vardı ama abla bile kirezler de vardı. Dağlarda çok idi. Dağlarda meyve çok idi. Sizde tek alma, armut. Alma, armut, her bir şey vardı. Dolgu yüzüm yok idi. Karpuz havu, saç olmaydı kardeşine dedi. Ya hıyar? Hıyar nasıl aşağıydı? Saç hıyar, bakla, o soğan, moğan, bütün kartop uzun uzun vardı. Kartop da uzun? Uzun. Ya pirinç? Yaltada da? Pirinç yok. Pirinç magazinde var. Сізде мусаха білейсіз недір бұл? Не? Мусаха. Аш өлі, мусаха. Ашыр-аш олмалырды. Ашыр-ашы йоқ, ашыр-ашы дейл мусаха ұл хабақ нен. Бір неч хабақ. Анладым. Анладыңыз? Ашыр-аш не, япардыңыз еқсі? Ну, ашыр-аш япардыр. Не, неде? Не. Еді түрлі. Боғдай түйіп, боғдайдан япардыр. Хан білем, қаш түрлі япардыр. Петмеднен перәбір япардыр. Қачыншы айда? Қачыншы айда япардыр? Хан білем, қачыншы енді мен оны ұлттым. Ама япмаға япардыр. Самарканда келген соң, қоншымыз япар. О ал келеді бізге. Біз өзіміз япмадық. Я бетмез қырыма япмаз білдер? Бетмез өзіміз яптық. Я не дей? Армуттан. Армуттан. Кокфулы армуттан яптығында бар. Я армутын ады нас армут бар? Кокфулы армуттан яптық. Коксулу? Коксул. Коксулу армут. Коксулу дейді. Коксулы армуттан. Бетмез ағам жейіп келді, қоншының нелер текнелері бар дейді. И сыққан пресслері барды, пресс, пресснен сұқадылар, аңладың? Пресснен сұқадылар, сон қоядылар. Оның соқын ішсең де, вот қайда соқ олады. А тарапан бар әді? Тарапан. Тарпана.
Тарпана. Эшитмеңіз? Білесіз не? Тарападан іштім. Насыл? Тарападан. Недір бұл тарападан? Фындық йоқса? Яда не? Не істейсіз? Тарпазан, тарпана білесіз не? Собирают вот эти все фрукты, и там их... Тарпазан. Йо, ну бу фундух тарпазан. А мен билисис не стим сизге айтмаган? Бетмес япханда керек аларын топлайсыз бір ерге, бір текнесе. Сон аларын... Ну, япадлер, ну, күйедлер да... Ну, бу ады насыл бу текнен? О, агачтан япардлер. Агачтан ага. Тарпазан? Бу тарпазан. Тарпазан фундуғы. Бу евде ола. Трабзонский. Бу яхшы сорт. А уфасы дагвар болот. Бу бакчаларда. Специальный бакча болот биз. Буны суармага түшмө, жевизни суармага түшмө, киредни суармага түшмө. А биз мында киред болса, сувардын хуруй. Самаркандта да ойлойт. Білесіз, бұл ағачтан япайлар. Ағачын алысыз? Білем, текне япайлар. Текне еді ұнады. Текне еді ұнады. Сон езелер. Сон езелер. Сон алып преске қойып, баш доғармықты езелер. Сон алып преске қойып, пресне сұқып, шырасын шығады. Шырасы соқып. Сон ұ соқыны да алып дедірелерінен қазанларға қойарлер. Балабан тавалар, чубында балабан атешеге қалар. Атмен не отын ташилер дағдан келейді. Испытайны. Сен бетмес халына сұжа қалтан, бір 15-20 чуал нең болса, пример, сепет шейін болса, 5-6 пут шықажа бетмедің болса, о, примерно, ладим, бер потек, потек, не. Халан, сон сам. Я уну текнечи не дерлился. Текнечи езедлер не зерли. Я текне не зерли, бахарда? Я. Ахаштан, ахаштан, адли. Бревно брали и вырезали. Ахаштан, абу столки ба ахаштан. Слово тарпана, таврская говоря. Мына. Поэтому я. Абу хран тереникте уладю. Абу столки, ага. Абу хран тереникте уладю. Сон езедлер, оны езген сон, неге қоядлер, несе пресінен басадлер. Пресінен бастан, бәканса шығарады, құрытта деда жау, несін, чө пресін. Харбаба, әуле бар дәдет, айвач чеклерін ашама, сон әдет, джевіз бар олса бұршы чеклерін ашама, япрақын? Йоқ, япрақын ашамайдылар, джевізінен ауы. Таде олған заманда жеріні алып, неде татлы япайды. Да? Татлы япайды. Жевіз? Бек яқшы ола. Оқынан яқшы ола олын татлыста еш қарар. Я сіз білесіз насу татлы япмайы? Оны, мен білейім, оны әрменілі япайла. Оны кереш не? Татарларда чоқ япар. Да? Мында япалар. Йо, яқырма япар елер? Құрамда білмейм япай япмайым. Мен Өзбекстанда ашадым. Мында келгенсін де белі. Ашама ашадым. Мында да, ауа, жевіз, абықран алғанда уже жейп оны, онда шекер япады, онда қарай қайдан, оны ағы олмақ керек оқты. Мен япады, әр бір шейден япады, мында келесін, япылмайын шейқы. Ау тарпанада сон бетмес қайнатырылері, тарпанада, тарпанада, не? Нет? Тарпана это не смесь вот этих фруктов, оны давят, нет? Основной бетмесді қайнатырылер армыттан. Армут татлы бар. Алманың ке екші бар. Екші. Алмадан қайнатайды, оның екші жу бар. Сон ашыр-ашы атайды. Ашыр-ашы не білет? Ебет білей, менім ағам бұл. Абля-абля парчалар кесіп, ашыр-ашы атайды. Не парчалар ке? Армутны кесіп, абля-парчалар. Ауы бетмеден құйы-сойы ше парча-парчалар. Ашыр-ашы білер. Слушай, а тарпана я не поняла, когда это такое. Берете бревно. Да, в долбленке выдавить. Выдолбили. Делаете текне. Текне. Из дерева. Да, да. Потом туда заполняете армут или яблоки. Да, смесь всего. Сон ауэсен ненен. Буаднасу. Агач, я ненен.
вот это ну, толокно, и берешь их, разбиваешь. Да. Ага, и что? Потом их, вот это все, что разбил, на пресс. Так. А вот то, что сок выходит, он вытекает. Так. И что? А где тарпана, что ну, вот эта тарпана, вот это сама, вот эта долбленка. Деревянная. Нет, вот это текне называется. Нет, ну текне, это у орда текне. А вот у некоторых тарпана. Да, текне, вот этот, по-моему, Дерекойский мне сказал слово тарпана. То есть текне, тарпана синонимы. Получается. Да, да, да. Мы на бахтен, баштан, джевидне, абля кельничек левали. А шинде менде бар падолда. Абля кельничек, тохмачо барди. Тохмах. Тохмах, вот что долбили. Тохмачек нем, тюедим. Он не дает. А келинчик не дает? А? Келинчик. Келинчик, а он салту, да? А, салту. Келинчик. Келинчик? Келинчик, дедик мы. Да? Об келин костер. Эбет, бит, у келинчик харба костере. Костер. Эбет, эбет, тохмах. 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 Келинчик никогда не слышал. Угу. Слушай, мне очень интересно, что у них юзбец не было. То есть у татар настолько много развито, вот как раз на каждый вид полотенца. Угу. Это свое собственное, свой собственный термин. У русских только полотенце. А у татар было для лица отдельно, для рук отдельно, для ног отдельно и так далее. Угу. А он говорит, ну никогда не слышал ягур. А он говорит, ягур. Еще очень интересно, вот это Аджинури Харбова. Я тоже у него был. Бывший муфти, он тоже был козембарский. Ну, я сравниваю их. Да, я просто у него был, у этого был. Вот, очень хорошо. И чего он? Как он тоже был? Если вот сейчас про растения начнем говорить, он начнет вот эти все греческие рассказывать. Да? Если ну, хотите. Давай, конечно, просто я уже, конечно, я же это записал давай, уже. Конечно, давай. Слушай, ну меня очень это удивило, конечно, то, что он сказал, что я влух. Странно. Я влух. Платок, что ли? Я был платок вообще. И то, что у них не носили, это головные уборы. А самый основной, я скажу так, это дифференцирующий предмет одежды, это головной убор. Ты понимаешь, когда он говорит, что у них весь вообще не носили, а марама носили очень редко. А что тогда было на голове, если яхлых? Если вот этот вопрос выяснить. Если яхлых, это было полотенце для выцарания. Вот сейчас мы спросим, может, есть старые фотографии? Да, и да, на да, них да, увидим да. это. Да, что-то у меня так, я ушла из дома, мама оставалась, должна была пойти к брату, не дошла. Вот сейчас я теперь за это. Вот они, вот эти вот озимбашцы, очень близкие к нам. Ялгуна. Это, Рустик, ты где? Ты где сейчас? Ты дома? На работе где? Не дом? А, все, ладно. А никого дома нету? У вас дома никого нету? Мать только, да, и все. Слушай, а Шева тоже на работе? Ай, ну ладно тогда. Ладно тогда, да. Ничемин дома. Мамка должна была туда наверх пойти, меня просто дома нету. И уже полтора часа больше никак не дошла, не пойму, где телефона нет, переживаю. Думала, может, и дома. Наверх там и Сирику с Арсеном. Ой, Аллах. Да, это, конечно, это. Вот у них такое выражение есть. Сейчас спросим. 40 собак давали за то, чтобы пошел на кладбище. Да? Хаткупик не варкер. Вот сейчас спросим. Хаткупик не варкер. А в каком это? Это в негативе. Вот я просто записал это, а вот сейчас в каком смысле не могу. Да, вот это обязательно проверять надо.
Ага, Анечка, добрый день. Аня, я тебя, извини, пожалуйста, как ты себя чувствуешь? Я тебя, знаешь, что хочу попросить? У меня мама должна была вот выйти и пойти туда вот наверх, где у нас дом строится. И почему-то до сих пор она не дошла. Может быть, с девочкам кому-то несложно будет дойти до нашего дома посмотреть? Или она заснула, или что с ней случилось, переживаю. Сходи, пожалуйста, ладно, посмотри, я тебя очень прошу. Нет никого, именно что она одна и без телефона, поэтому пережила. Анечка, позвонишь мне, ладно. Ну вот, дверь если закрыта, значит, вышла, ушла. А куда пошла тогда, непонятно. А если открыта, значит, что случилось с ней? Переживаю страшно. Ладно, Ань. Ну, мне пришлось выехать. Вот полтора часа назад я ушла из дома. Больше уже даже. Не дом, нет, нет. Я на другом конце города. А мы договорились, я приготовила обед, и должна была она отнести наверх. Ага, Анечка, дади, пожалуйста, я тебя прошу. Ага, спасибо. Давай, ага, спасибо. У них получается... Как это по-татарски звучит выражение? В каком... какой окрас? У них такие названия Манаготра. Манаготра? Да. Растение? Малиса, это выпан, Зимбаши, да. Растение мамушака, не маму, мамукаша, он драндафиль. Драндафиль? Чем слово? Филь – это филос, греческое, фил. Люблю филос. Фобия есть, а есть фил. Да, хорошо, а это да. Это фил? Говорим только вот мы, ялубойцы. Причем, что интересно, Айвасиль не говорит так. Это говорят только хазалташцы, гурзуфцы и дальше до Айсереза. Это слово драндафиль. До Айсереза, да. А вот граница Хазалташ Никита уже не знает. Никита Гугаша говорит на пион. Хазалташ драндафиль. И тут еще Зимбаш говорит. А вот эти вы уже, пекинис, угу. Это уже... Ты как у тебя вот это все? Ты делаешь это куда-то, заносишь это? Ну, я это записываю, потом... А ты как-то графируешь? Просто этот, в смысле, что это так, такое? Значит, нет. Раз ты спрашиваешь, так, в таком я случае... Я просто записываю. Так, в таком случае, знаешь, что надо сделать? Да, давай мы с тобой сядем один день и сделаем картографию. Хорошо? Так, это нужна большая карта Крыма, на которой нанесена. Кстати, я вышла на сайт, на котором продаются старые карты Крыма. Mm-hmm. Самая старая, видишь, какого года? 1727. Ну там у вас же есть в индустриальном научный центр. Вообще. Да. Есть, вообще. Да, вообще есть. Они там тоже чем-то занимаются. Да, чем-то. Они подошли ко мне на Риман-ага и Мамут-ага и говорят мне, типа, возглавь, вот это у них там движение, Башташларон, они по всему Крыму. Вот это все. Ну, как раз Ахтем же этим занимался. Ну, Ахтем, я знаю или нет, они мне предлагают это. Я говорю, я, во-первых, ну как, только в основном свой ялубой изучаю. Алло. Да. А что с ней, что случилось? А что, ей плохо? Ну все тогда. Ладно, главное, что нормально, потому что... Все, спасибо, Анечка, все тогда. Ну давай, спасибо большое. Ну вот так вот. Вот они там тоже чем-то занимаются. У них там, я так понял, отдельная у них, как это там, бригада. Я там не знаю, чем они. Керимов там возглавляет. У них какие-то там свои. Нариман-ага, вот это. Абдулла, да.
Так, кстати, башташлары, он этим тоже... Они мне говорят, собирай, ну как это, стань координатором, как это. Ну, я говорю, вы же там в университете, во-первых, у них студенты есть. Я вот не пойму, почему они вот этих студентов не, как бы, не используют, да, в благих целях. В благих целях. Я не могу понять, почему. У каждого учителя есть как минимум 20 студентов, который может там спросить, там что-то. Конечно. Нет, там бардак или что? Нет, нет, там, ну, бардак, он сам по себе бардак, скажу, потому что это вуз еще новый. Вуз, он не имеет, как всякий вуз, то есть как научное учреждение, должен иметь какие-то традиции, то есть должны быть наработки. Там страшно, что творится в плане того, что даже еще не поставлено на рельсы, скажем так вот. То есть даже вот сам процесс, даже он не поставлен, не говоря о научных приоритетах, об идеях, понимаешь? Но самое страшное, когда я хотела, то есть вот на своей кафедре давать студентам задания, то есть курсовая работа, дипломная работа, на защиту, чтобы они выходили по татарской тематике, мне просто это не давали. А в каком направлении они работают? Я спросил у Ахтема, я говорю, в каком направлении вы работаете? Он молчит и говорит. Ты знаешь, ощущение такое, что просто это как будто вот специально ставится заслоны, запреты и так далее. Ну вот вы видите, да, насколько все много теряется. Да, да, конечно. Харбаба, допустим, ну хорошо, он физически этот крепкий, там, да. Этот, но через 2-3 года их уже просто да, не будет. Да, да. А вот когда спрашиваешь у их уже детей, там уже все. Да. Но вы видите, что Харбаба, он, конечно, не там, не звезда, но что-то можно. Ты знаешь, что? Но а они уже тоже начинают. Слово. Рубашка там такое, да, понимаешь? Да, бижак, бижак, да. Я говорю, если они одно слово скажут, да, вот это. Но вот этот зум я слышу второе. Да? Это уже все. Это можно уже говорить, да? Когда? Уже это можно говорить. Ну, я сейчас, если хотите, чуть-чуть... покажу, что он знает, как не татарское, как он начнет сейчас по-гречески. Да, давай. Или по-гречески, или я даже не знаю, на каком это языке это все звучит. Катфрид это Готфриде. Катфрид это получается вот эти голубоглазые, наверное, вот эти кокось, вот это вот. Готы. А они, видите, я у Мамутага спрашиваю, вы же тоже голубоглазые, там, ну вот это, наверное, галузин большой. Вы же тоже, наверное. А Абдульвахов? А они говорят, нет, типа мы тавры. Я говорю, ну раз видите, раз он себя с ними не отождествляет, значит, да, да. Они как отделяются от этих катферитов. Uh-huh. А у меня есть вот это со стиле хартанашка, тоже это уникальная. Да? Вот она мне про вот это араб катферит. Катферитен Хазалсан, Арабан Екельген Олсен. Да? То есть вот эти готы любили ездить по гостям. Угу. У них были мастерские по производству вот этих араба, там такие. Ты делаешь такую вывод, это она тебе так сказала. Насчет чего? Это вот что они любили ездить по гостям. Ты делаешь такую вывод? Ну, я у нее спросил, почему вы так говорили на них. Да. А она сказала, что потому что... Они же, получается... Может, иногда женились там это. Конечно, и в их селе в стиле говорили на тех, что типа возьмешь, да, на готове все время. Но это может быть это очень интересно, откуда пошло, то есть проследить эти корни, с чего. Вот, например, мама говорит, тохта анам или балам, я вот немножко путаю, они так много вместе рассказывали, что можно дружить с русскими, но вот тебе. Хазахтан достанулся, белине болтанулся. Это о чем говорит? О недоверии к ним. Что всегда, что им доверять нельзя. Полностью доверять нельзя. А почему тут Хазалсун, Арабан Екельгенулсун? Может то, что она может убежать, что ее надо будет догонять. Вот я, например, почему-то такой вывод делаю. То есть это о чем говорит? Независимые, гордые, что она может развернуться и уйти, понимаешь? Я, например, не думаю, что они любили ходить по гостям, поэтому
Я не думаю. Знаешь почему? Если бы они любили ходить по гостям, тогда не Арабат Гекельген Олсун, а, наверное, Алтын Антерлейн Чок Олсун. Потому что выйти в гости – это всегда себя показать. А араба нужно на дальней поездке, то есть, чтобы ее догнать. Сон буду надо не дель? Геленчик бейдер. Геленчик? Немецкий. Бу тохмах? Бу тохмах. А бу геленчик? Бу геленчик. Мы на обне берабер. Оно темнеет. Геленчик. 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 Харбаба, хатрласис, ну без лафеттикта окуню. Сиз мага это на суле сөзлерин. Тамаша яп мага. Тамаша. Ана. Тамаша бир-бирине барып кетмее. Ну бир-бирине барып кетмее да. Тамаша о. Мына шайырларга барма, көрмеге, түзлерине. Çukurlarını görmek, özenlerine bakmağa. Bu tamaşa. Bu tamaşa. Yo, açan bala. Siz aytınız bereketlerin yığan son. Son adamlarga aytılar. Varın halgan yemişlerin. Tamaşa kıl. Tamaşa kılın de. Tamaşa. O, tamaşa. Mına bu bereketini alğan son. Barın diler şairlerga. Tapkanınızı al. Ya o. Дирек берекетти. Жер берекетине келген шек жок. Мен жерим калдым. Ашыны калдым. Уч ведер алдым. Чыгарган да мында. Уч ведере сол алдым. Ал тамаша. Вот. Тамаша у нас чала. Тамаша токсан. Бизе уна псория дейли. Так. Бир дахы окмет алып келейм. Маган жабе. Этот, слушай. Очень хочется посидеть. Сидеть, кетмеге, да, керек? Ты останешься? Ну, этот, я так еще посмотрю, конечно. Я бы хотела, конечно, послушать его на греческом, вот так вот раскрутить. А это тамаша, значит, это псория, то, что у нас было, да, тамаша? Хотелось вот эти вот, тоже вот вы начали спрашивать, вот эти вот все серьги. Да, это обязательно. Ты знаешь, что я уже думаю, что я сегодня хотела это сделать. Я специально сделала пару кукол в татарских нарядах. И вот когда показываешь предметно, то есть людям надо как больше, да, как можно больше дать зацепок. И они начинают фотографии, вспоминать. Да. Фотографии, все. Вот, конечно, вот фотографии. О, я говорю, у нас семерка до конца не доходит, я просто не могу еще и не доехать. Так, адрес, значит, у нас как это? Ну, 70-ка ходит. Дахджи. Дахджи. 71, да? Где-то Дахджи, 71, адрес. А, отца его как звали? Надо спросить. Тут же, да? Надо такое спросить. Обязательно, да. Да. Именно углу. И даже знаешь, что лучше? Бикоюн, а нас бабасы бикоюн для Ирюхсан. То есть вот такие вот моменты. А вот это картографирование надо сделать обязательно. Это, конечно, не интересно, что это современная эта штука. Вот если бы татарскую, у нас дома Бахырдан был украли. Медная. А вот вы общаетесь с вот этими вот Ахтемом там вообще? Ну, давно. Сначала общалась, да. А сейчас уже нет. Ну, они хоть этот спрашивают что-то вот. Ой, я с этой стороны их не знаю абсолютно. То есть ты уже так зарекомендовал себя, все, то есть понимаешь? Не, я просто... У меня-то случайно это получилось. Я-то, ну, как-то вот один раз просто вот так вот, ну, как... Расспросил, потом случайно там спросил у Сираназа, да, который корифей кому-то. Я ему показал слова, он не знает этого. И мне вот как стало жалко вот это, что погибнет. Вот сколько это уже по времени, сколько это времени занимается? Ну, где-то года полтора. Плотно уже. Да, вот так начал.
Но да. еще, конечно, вот не хватает профессионализма. Вот, в таком именно... случае, знаешь что, мы с тобой, до того, как идти кому-то, давай мы с тобой вместе встретимся и поставим так это на более-менее научную основу. То есть сколько моих знаний есть, чтобы это сделать. Для этого нужны. Желательно, лучший вариант, конечно, это чтобы была карта Крыма где-то в первого формата, большая. Ну, это и есть первого формата. Она первого формата. Так, и вот потом, ну ладно, сядем, будем это делать. Так. Просто для более вот таких вот подробных исследований нужно, чтобы респондент был. Конечно, безусловно. Во-первых, они я устраивают... даже пробовал собирать несколько. В одно место? Да. Ну, вот даже вот они двое сидят, да, уже лучше, потому что они друг другу дают. А если они еще с одного села будут, да, то это лучше. Вообще. Да, это лучший вариант. Так, у тебя, ты мне не скинул своих этих, золотую свою эту. А, этот. Ну, этот, надо будет написать это, телефон им дать ваш, ну или вам дать их телефоны, лучше да. Нет, лучше мне, конечно, да. Там, нет. Да. Знаешь что, как давай договариваться, нет, ну сейчас еще не могу, завтра я опять еду в Ялту. Вот я тоже в Ялту хочу съездить. Ты, кстати, ты знаешь, как этот, ну, меня интересует, я уже хочу от всего отвлечься и заниматься только там одеждой, да, Кимлер, Урбалар и все. А мне интересно все остальное. То есть вот такой вот момент, как это я попутно просто тоже выясняла. Каким образом полив осуществлялся в горном, в горном Крыму, знаешь ты? Ну вот тогда у Озения, я тоже тогда вот... Первый раз слышу. Начал интересоваться с тех пор. С тех пор. А ты знаешь, каким образом вот там отличного полива не было как такового в Крыму? Потому что вода, каменистая почва, вода убегала, говорит, ее собирали. Как делали, вот если у него асбары, например, ну не знаю, 2-3 сотки. Вот на 2-3 сотки у него было 5-6-7 хуюки-бики. То есть вот до метра глубиной вырытые колодцы, они уже знали, в каком месте вода не уйдет. Они вырывали туда улухни, то есть вот такие вот горную, с гор текущую воду, они уже знали, откуда, собирали, в каждую собиралась вот этот вот, значит, эта вода. Дождевая собиралась с гор, которая талая вода и так далее, и так далее. Вот эта вода собиралась. И знаешь, каким образом полив осуществлялся? Это, кстати, мне сказал не старый человек. Просто тот, который очень интересовался. Зинурага, ему лет 55 или чуть больше. Он говорит, что было, как, скажем, очень большая... Баллар Алла Бендерга Бесулин, магазин Хатмы Сулин, Укмейми Стади, Эркуль. Харбаба. Сахола. Кулюк Шафра. Кулсафра о Йоланның бір парчачығы. Кулсафра. А вот Йолан насыл барды койды? Йолан барды 2 метр. Оле узун. 2 метр олған Йолан балалықта көрдім мен. Емжемен оғлы өлдірді дау келді елші 2 метр олғын. А адылары насыл оларын? Яхан білейм мен. Ох Йолан. Абле баш ауыры. Балабаны? Ауында шығараны. А... Көйден кеткенде бойкодан баша дере барды, дере янына барғанда, оның жуасы барды. Йылан. Мен ян сатнайдым бойкодан башқа да, өрден кеткенде чапып кетшек. Қорқады. А егер йылан артыңа чапанжақ олса, доғыр кетсең, сразу тұтарсың. Әбіле бұрылы-бұрылы қашсаң, оңақта тұтсамай кен. Оны ақайды. Я өлеші аждаға дейінді ше? Ну, аждаға... Йоланы пашисты ойлы, зерли йоланы. Сон, ау, йоланы ервақта тәді. О, чықып күнешке ятқаны пастайны түбе абықлан. Абілі, инжечек. Узын. Узын себе. Сен Навай улицасына бабаңын адын не? Осман. Осман бабаңын адын дейді. Фабрикадан... Баньцаға доғыр отырадыңыз мы? В
фабриканын анда этот искра деген луначарский кустанайский усохаклары луначарский кутан билем билем я искра искра сохагы онда уерчке у этот он учеви варизянда чохев йохеди обязательно тоже да искра сохам харбаба сиз шамие айтыңыз 40 копек верилер что ли мезарга варсан айтыңыз о куню мага хартуар айтырдылар сизге балалар мезарга варса 40 копек ёк сиз айтыңыз харбаба а во бир харбаба эди мында беким утасырдагандыр Siz de aydınız. Yo, ben attım atmanı bilmeyim. 40 köpek, ne köpek, nege o 40 köpek? Otunun için. No, yakışı. Siz aydınız, o sümlüklerin biliyorsunuz da, öyle havila, merekep yapardınız, havila. Havila, öyle merekep de yapmadık, o sümlüklerin. Drandafil. Dandarafil. Дан дар дан дарафил лайла дойлайды олай а пеамбер чиге лайды дагларда аз барда пеамбер чиге дан дарафил сон лейла пускулу дулер абле уфай чыгача я дан дарафил нас чиге не нас чиге дан дарафил лайды көлерге ион лейла пускулу лайды лайлада бо Лейла пускулю ведрандафиль бу бір чечек, яда айра. Лейла пускулю насыл түсте? Дандарафил олады көйде, а лейла пускулю олады лейлада. Насыл түсте? Ну, насым сана, дүлбе ергідер олады. Бияз, хырмызы. Хырмызы олады. Мамут каша. Мамут каша о неме, мөлемше. Mölemşe. Mölemşenin yanında Mahmut Kaşa vardı abla. Sarılı, beyazlı. Onlarla giyip aşağıydık biz. Ha siz nasıl aitçi siz? Ooo bir tatlı badi vardı. Nasıl adı? Mahmut Kaşa. Onun top top oluyor. Top. Sarı. Abla sarı ve beyaz. Aşağı dediniz ne? Çiçeğin ya da tamırın? Yok çiçeğin aşağıydık. Çiçekler netse barıp tıslarını yatıp durup aşağıydık. Değil mi? Хырмызылы биязлы, э? Хырмызы биязлы олады, сары олады, да? Бияз сойчуклар олады. Пускуллю, э? Э, лейля пускуллю. Я була, о, балава, йо? Йо, абля топчук. Топчук. А вот бостан насыл сувардыныз, огород? Бостан насыл, ювередің арықнен сувардыңдар. Я арықла бар еді, сулар ахар еді? Бізге қырта суварды. Не варды? Хыр. Байыр төпесі. Байыр төпесінен су келеді. А онынен сурадек, но бізде хыйн еді су мересі. Уақты хыйн еді. Нешін дегенде, семья чоқ еді. Yukarı mahalle, orta mahalle, aşağı mahalle. İyi aranlar vardı, onların basmalarını doldurmak gerek vardı. Son tücür sıvağa koydular. Koydular bir adamla. Eksat sana bere, eksat buna bere. Eksat bere ama eksat da ekstra kaçışı. Abla patlap getirdi. Abla kıran kendisi patlap getirdi sıralar. Solmağın son. Abiyi gördün mü? Yağmur yağmazdan evvel abla Paslah oldu. Son yağmur yağdı, toplandı. Son başladı sıcak. Mına, bu yılki gibi mında ukrop olan yıl olmadı. Bu yıl okran çok ukrop var. Şimdi dünya ukrop. Ama yazda hılıklar tapmadı. Bu suvun kandan özenden... Hır yazıyor o hır. Hır. Evlerimizin altında hır dedik. Hırdan da bir 5-6 километр сырымнар арасынан келеді су. О, суңды ашмақ үшін арықчықлар таршылық еді. Зор мен ақшан деді. Артына өзен барды бізге. Артына өзеннің суы бізге кетеді бой көзен басқа. Аңладың? Наялар олған еде бар шығайды. Бой көзен басқа. А біздің
ор такойнун ичинге, а бля хайнап чыгат. И кранлар бар. Кран? Трубалар койганда, а бу кран халмыкта трубадан суу ага. Певренг? Жок. Колларына деген жуажак болсаң, булдай. Улух? Жок. Кула? Жок десеңиз, кула. А улух ойгана. Хатмай берсе. Ой, этот... Аллам, этот... Давай, давай, чинга ойгана. Хатмай ху. Аш, ашай ойнама. Алти булан, бер ярдым эсен. Ага. А бұны алып кетті, мен еші өтті. Бұны көрді. Вот парамейски камба, это будет гусеница. А оларда камба? Камба бізде армут. Ифашықлары камба дедік. Дикая груша. Да? Дикая груша. Камба дедік. О, бойкада олады. Бойка барды бізге. Айванлары бақады. Ерулы бойка. Түзу. Ауляляның бір ұжу. Лейла, ты ау евлер ки болта, Лейла, Лейла, ау евлер ки бе тупеде, ужу, ау шайрла. Лейла? Лейла. Ялтайка Лейла. Лейла, а Лейла. Лейладан кесу. А стура? Не деген, стура. Стура. Стура да, кене ау Лейланын бір четіне стура дейді. У ерін ады? Стура. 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 Мана бойкала бады стура. Ау хаяларлы. Бізге қуыш қаясы барды, орта қая, и батыр қаясы. Біздің көйініз нейді? Ястура? Не деру? Устурада түзлік іште, ауы камбалар олған ері стура еді. У ерін ады, ерін ады? Ерінің ады стура, онда да ауы камбалар олсы еді. Али Паша? Али Паша, ауы бойкада еді, Али Паша. Қошу барды Али Пашаны. Мал бақады. Хобалар бар еді, хоба? Хобалар, айттым, ялдағы кеткенде хобалар бар. Адылары ек еді? Ек. Алтын бешік? Әуіні білмейім. Алтын бешік нешеке? Білмейсіз? Анда бар манғуб кәле. Менден несі ябанлар бәкен шоқ біледір. Харба, я этот харлар купили, ёх сам сырга на солери для себя. Ну, купили, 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 купили. Сырга демеди. Купили. Или базы солярда сырга да доллар да. Чеши тюлла халка. Бахсе. Батыр халка бахсе. Татар Осман халка бахсе. Мана або бу элеваторында дога. Ладнога. Буйканлар. Ладнога. Начуванда ноғайды. Сен тасын не бе жүрдің дей маңа ода. Жақалашам. Я купе ташлы, ташсыз нәс екен? А, айтсына. Мен ондан шоғанда мұйды. А чангара білесіз не дұрды? Чангара. Харбаба. Чангара. Чангара да біледім, ама енді айысын. Білейсіз, учайо, сычан кебе. Айван, чангара. Чангара, летучая мышь. Да? Ух ты. Розан ағачы. Юзырған ішіде дорс ақын. Йо, йо. Хоэм юзла. Чангара, летучая мышь? Сіздің екінші, Эван, екінші хаты ағаштан япарды? Ағаштан еді, екінші хаты балкон сайлады. Еме. Кирпичтен япмаздыңыз? Юхары софа дедік бізіна. Юхары софа? Юхары софа. Екінші хатқа шықмаға, юхары шықатында софа дедік. Я юхары софа, это второй этаж целиком? Второй этаж, үйді, екіде ел барымды. Ага. Бүтін ау екінші қатын ады юхары софа, ёқсам не еді юхары софа? Екінші қатының ады, екінші қатының софасы әкелмейді да түпеге, екінші қатта. Йо, дейім, екінші қатын кирпичтен япардыңыз, яда ағаштан? Кирпич жоқ еді оқты, бүтін ағаш, мағаш, не еді? Харба, бұ чоқ түр, түпесе олсын. Йо, ма чоқ түру, ма чоқ түру, түсізе. Сон это сөзі бар, чарик.
Ну, айтыныз сіз маға. А это 40... Шеш түрлі айванлар бар, шеш түрлі нелер барды, қарылғашық бар бар. Түрлі қарылғашық, тек үден. Кет, софаларын ауы, екінші қатта софаларын қояды да, сон түбіне боқларымдан шарымды ойы. Дыраншықмен япадым неме да, қоядым, дыраншықты неге, сон... Дыраншық не тұру? Не, кардон. Аха, кардондан япадым. Түбіне неге да. Аха. А юада, а заманда балбары, ерде түшмесін де, сон жиятка. Ну, не, дыраншыға дейді? Дыраншықыз не, сычайды ол, сон бұта. Дыраншық не тұру, подставка кебеге, рушы? Подставка, дыраншық подставка даже. А сізде йоқады олай, хырмызы, хырмызы тереклер, хырмызы матрач дерек. Ардығашы бар де. Шамна дирек яна, ардыға жиди, абля-бля, ноқыт кеби оладимыз не, мейвасы да, алып абля чифешкіле япып, таң-таң атып жүрелдік. Анадың? Ну, ұрса янаңа кешелді. Насы олады? О, неме, айды ше, аржы тереке дейдік, аржы тереке дейдік. Аржы? Аржы. Ардыч? Арджи. Ай тапсаңды бұйрым ашу я. Ашу осын. Это не можжевельник? Ардыч. Ардыч? Ардыч. Ардыч. Сат едеден неге дөрт кере яқтық, қыдырдық да сон қатып, көміп қатып, онда ғұрапны қатайдық. Шүкір қатып, бітірі қатық, не ақша, не депші, есен сеп апшын, не апайқышсы, өлі бір күнде. Кәжем, адыңыз сұрам, істесек еш? Үлви келбейнім адым, ең жоқ сақ олым. Мүмкін оқса жүштірайым адым. Не қадар оқын жақ? Қоя берді, алып кетер. Сіз әшітменіңіз, өлі лағапылар бар әде өзен башта? Бір ярым жоқ. Енді келіңіз көріңіз. Адамларын, адылары өлі. Адамларын лағапын. Кем алысы? Хапс қор. Фұрын жу. Көрсі сапла. Көрсі? Көрсі сапла. Қолдары көрмейді, ама минарызы шығып, елан оқиды. Эйвияны еді, жәмі. Ау, жәмінің төпесі. Шынды, шынды қолайын тақты бұла. Жерден микрофонын құшырады. Неге яқтырлар ол минары? Минарыға мініп, өле атмақ керек. Ажи Емірәлесінде бір керек түшінме. Не апасын, не сөзіне? Бұл келіп екдәне имам қойып кетті, екі бір нексен. Жаным-жаным молламызды шығарды бұлан ол. Екдәне мұнды қал. Бізге Нұры бәлі. Ол чай сарбытының артына отырады. Мен 50-55 тезгілерден бұл 51-52 сенесінің доған баласы. Өзі поқырыны шағайды. Самарқынтайды. Ашынды молла. Ла молламыз. Өлдеріміз өкіріп кетті, дұлаларымыз шашмала қала. Не үшін бұлардан себеп? Бір күнде 6 дұла алыныр ма? Себабы қайда? Ақшаға шапалар. Мен бір нефт алам жылма. Қыран сүйке олса, мұқсақ кетсері, екінші мефтар жалма. Инжалды. Мен доғырландам. Мен екінші мефтар, ек керем, үш керем яптым. Ама бұлар, ежінен, үш, дөрт, неме? Сәлем етіп, пісіне сәлем етіп ерді. Себаба қайда қайда. Айтса, ашып. Маған әтті білесін жема. Сәлеге де сен сүтіп бұл. Ақты ақмаға кетіп. Да? Мен бақ, мен сәкте бе, шәсіне ұқтанмын.
Вот в стиле я нашел название полотенца хаву. Хаву. Хавлу? Не? Хавлу. Юзбес тоже вроде. Хавлу. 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 Ищете здесь? Хавли, хавли, хавлу деги хавли. Хавли? Хавли. Хавлу деги хавли. Ну, атала, мен чарасы там бармасма, айта, полотенце дейм, русши. Олмаса? А не, не гео шайбу, хавли. Хавли. Да, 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 да. Сейчас покажет. Лучший вариант, самый лучший, когда показываешь. Видите, как получается? Да. Пока не напомнишь. Да, угу. Да, да, да. Сначала надо молчать, чтобы сами. Ну да, хабли. Хабли. Сон улар уфашкто имели. Анладын? Уфашкто имели. Мен атям, бойкче зойылда бер. Олмата енде чаре йок. Уфагын имели япа. Егера, кел қызым. Мен баша ақшелейм сон берер мәселе. Кел қызым, айтқаным аңына. Ай, без надо, да? Сах. Сах мангал. Не. Ай, кол. Ай, сах мангал, Эльмира. Балларга селамит, татанга селамит. Бүтін қоңшыларыңызға бізге барянны. Барьям шерифін де бүшін де селам ет. Жүріп жүре. Анама құлақ асына бүкі жерде жүре. Машалла қыдым. Харбаба, умач шурбасы білесіз не? Умач шурбасы, конечно. Унну аласын деген ұсалайсын, умач шурбасы. Шынды да жапып береміз. А кучара білмесіз не дір бұл? Кучара білмесіз. Боярышник. Йоқ? Шейтан юзюм. Шейтан юзюм деген іште, аба дағы юзюм олмалдыр да, хан білейм мен. А оле мумуч, белисис? Мумуч. Мумуч. Мумуч, был не чивин, мумуч. Оле чивинчиклер барды, оларга мумуч дейдер. Радны чивин барды шинде. Бізге камары дейді, Марски дейді. Анладың? Сона дейді, соналар абле біледі. Бір чилегенде. Насыл ады? Сона, сона. Абле бойк чивин, о атларсы менсе. Ярай деді айвандар. Сона? Сона. Бұл чебин өле балабан? Ну, марихты жоға дейді. И камары много едімді. Камариден шара жоға дейді. Камары не сөйлері де? Чирки? Чирки? Чирки, чирки ама. Чирки, е? Неме. Бұл камаріге чирки дейділер ама. Онда, сон уфақ әбіле мүшкәрі бар дейді. Уфақшы. Түй кебі. Келе көлдерге сөйлері. Біз пагрызқа ағаш алсайды, ау төпеге ағаш шыққанда кетеді көлдерінші, ау ағашын бізге бәрі. Эй, адам еткен шекмедік. А нефри білес недір бұл? Нефри. Нефри. Ну... Бұл недір бұл? Бошқа я мен нефри дейм.